Aamma. Nassippoq. Tassa ataatsimiinnissatsinnut tassa massakkut telefonikut ingerlapparput. Okay. Tassa oqaasissaq, tassa normua tunniutipallassinnaagukku taanna sanipallassagaluarpoq. Ja, sianilerpunga. Ja, okay. Normummi allami sianilaariarluni ilannguteqqissaaq. Hallo. Tusaasinaanngikka? Hallo, aatsaat Poul Erik oqaluunniarlugu. Ja, torrak. Hallo, Hans Jørgen. Ja, hej, Poul Erik. Tassa massakkut telefonikut peqataalerputit. Oqaaseqaleraangat oqaannartassaat taava qatannguna mikrofon tungaanut inississarutillugu, ila. Torrak. Ja. Yes, aallartissinnaanngorpugut. Immikkoortoq aappaanut ingerlaqqippugut. Tassani aningaasaqarnermut killiffik eqqartorneqarnikuuvoq, økonomi, aningaasaqarnermut Qanormaa, økonomi- og erhvervsudvalgimi. Hvad hedder det på den grønlandsk? Ataatsimiititaliami, ja. Tassani Arne saqqummiilaarnissaa innersuussutigissavara. Yes, mikrofoni, godmorgen, tusaasinnaavisiuk? Ja, aningaasaqarnermut killiffitsinni ilanngussat marluupput. Siulleq aningaasaqarnermut killiffipput maaji ilanngullugu. Taavalu ilanngussap aappaa økonomiafdelingiminngaanniit siunnersortigut Hans Jørgen pisortaanertut aallartinnginnerani taavalu Malene Nobis Consortiuminngaanniit suliarinikuusaat kommunip suleqatigalugu. Tassani apriili ilanngullugu aamma sumut killissimanerluta allaqqasoqarpoq. Kisianni kisitsisit maaji ilanngullugu. Januaarip aallaqqaataaninngaanniit taavalu maaji ilanngullugu. Apriili ilanngullugu kisitsisigut kusanarnikuupput, imaattoq eqqarsaatigalugu missingersuutit qaammatit tamaaviisa aallarnikuullutik. Kisitsisit maaji ilanngullugu massakkut, januaariminngaanniit maaji ilanngullugu massakkut sippuattalaarpugut 2,7 millioner kroner kommunit tamakkiisumik isigigaanni. Ataatsimiititaliakkaarlugit aningaasaqarnermik inuussutissarsiornermilu ataatsimiititaliami. Kisimi taakkua aningaasanik malinnaalluarput massakkorpiaq. Taakkua 90 procentimik atuisimapput. Maajip tungaanut atuineqarsinnaasut. Teknikkeqarfimmi 400.000-inik sippuilaarsimakkut driftianni. Taavalu anlæggi 13,9 millioner kroner atorsinnaallugu massakkut 8,7 millioner kroner atorsimavaat. Tassani annertunerpaamik atorsimavarput Nanortalimmi meeraqiviliorneq pillugu. Inerisaanermi ataatsimiititaliami massakkut qaffasissorujussuarmik atuisimakkut, sippuisimakkut, massakkut 8,8 millioner kroner. Kisianni taakkua kisitsisit taamatut isikkoqartinnissaat naatsorsuutigiuaannarnikuuagut imaattut pinerullugit. Atuarfimmi timefagfordeling, ukiut kingulliit akuerineqarnikut. Atuarfimmi timefagfordeling ukioq 2024-25 tunngasoq. Tassani missingersuutai 2024-minngaanniit 2025 overtidsbetaling peerneqarnikuugakkit. Taamaammat taanna ilimagivarput. Taavalu timefagfordeling 2025-2026 tunngasoq. Aatsaat augustiminngaanniit atuutilertussaagami. Aatsaat iluamik tassanngaanniit kisissinnaalerumaarparput massakkut aallartereersinnaallugit qanoq nalilerneqarumaarnersoq. Kisianni taakkua eqqumaffiginerpaagut økonomiafdelingiminngaanniit inerisaanermi ataatsimiititaliaq qanoq ingerlanera. Kisianni takusinnaasagut kisitsisit massakkut naatsorsuutereeriikkatta ilimagisarput. Isumaginninnermut ataatsimiititaliami taakkua 6 million kroner massakkut sippueqqapput. Kisianni naqissimanerit aallaavigigaanni refusionit maajimut tunngasut juunimi naqinneqarsimapput. Taakkua minnerpaamik 7 million kroner naleqarput. Taakkua ilanngukkutsigit 1 million kroner missaani minnerpaamik sinneqassapput. Tassa million kroner taamatut nuuttaqattaarneri periodisering taama qallunaatut taasarpaat. Taakkua inissikkaanni taama isikkoqassapput. Pinaveersaartitsinermi kulturministeriet sunngiffimmilu ataatsimiititaliaq, tassa ataatsimiititaliaq. Uani qinerfimmi pissami nutaaq. Taakkua massakkut 1 million kroner sippuisimapput. Taakkua iluamik suli misissorsimanngilagut sumut tunnganersut. Meeqqanut inunnullu innarluutilinnut ingerlatsivik. Det suspenderede område. Taama ateqarpoq. Meeqqanut inunnullu innarluutilinnullu ingerlatsivik. Taakkua januaariminngaanniit apriili ilanngullugu annertoorujussuarmik sinneqartarnikuullutik. Massakkut apriiliminngaanniit maajimut sippuisimapput 7,3 million kroner. Taanna imaattumik tunngaveqarneruvoq faktura Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit pisartakkagut meeqqat angerlarsimaffiit avataaniit inissinneqarnikut pillugit. Faktura annertuupilussuit. Qaammat ataaseq affarlu. Tigunikuunnginnatsigit naqinneqarnassapput. Taakkua massakkut maajimut ilanngullugit amerlanerit naqinneqareernera. Taavalu akissarsiat sumi naqinneqartarneri aallaavigalugit taama inissikkiartuaarusaarpoq, erseqqarisiartuaarusaarpoq qanoq inissikkumaarnerlutik. Ippassaq ualikkut aningaasaqarnermut killiffimmi taakkununnga tunngasunik allagartamik pivugut. Suliitsinerusumik misissunngilakka. Kisianni septembarimi ataatsimiinnissatsinnut erseqqarissumik saqqummiunneqarumaarput. Aningaasaqarnermut killiffitsinnut aningaasat tigusariaannaat immaqa tassani taalaarukkit. Missingersuutit 2025 suliarigatsigit. Kommuni aningaasat atorsinnaasat taavalu aningaasat tigusariaannaat karsimiittussat. Ukiut tamakkiisumik isigigaanni. Aningaasat tigusariaannaat karsitsinniipput. Kisianni aningaasat matuisarnerup qaammatimiit qaammatimut assigiinngitsoq. Soorlu massakkut Nanortalimmi meeqqerivimmi suliaqarnerani fakturamik 4 million kroner pinikuuvugut. Taakkua 4 million kroner imaattumik pisimanngillat, aningaasat tigusariaannaattut. Taamaammat taavalu akunnerikkaartunut akissarsiakkit. Aamma taakkununnga magartussaariaratta. 25 million kroner bankiminngaanniit attartorsinnaasut, taakkua kingulliit attartornikuupput. Massakkut bankimi kontomi immikkoortutut inissisimapput. Taavalu kisimi aningaasaqarnermut pisortaq tassa uanga aatsaat kuereeraangat tassanngaanniit tigusisinnaasarput. Kisianni maanngaanniit suliariniarparput, ukiup naanerani taakkua 25 million kroninngorpassasoq. Kisianni taakkua paasinarsiumaarput. Kisianni aningaasaqarnerput tigusariaannaat taanna malinnaaffigilluarparput. Aamma taanna taamaarniarlugu. Ja, Arnemut. Arnemut qujavugut. Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Tassunga tunngasumik. Stina? Minik apeqqutissaqarpoq. Minik. Yes. Aap, Stina oqaaseqariarluni Minik. Yes, qujanaq Arne saqqummiussannut. Una suspenderet område tassa imannak paasissavarput, sippuisussanngorpat ukioq manna. Taamatut ingerlaannassagunarpoq imaluunniit nalimmassaanerit kingusinnerusukkut aaqqikkumaarnerpaat. Ippassaq kisitsisit aallavigalugit. Økonomiudvalgimi saqqummiunngikkaluarlugu oqarsinnaavunga massakkut sippuinissaa naatsorsuutigivaa 4-5 million kroniussasoq ukiup naanerani. Kisianni taakkua kisitsisit qulakkiilaarusuppakka taavalu aningaasaqarnermut killiffitsinnut una nutaati. Massakkut sipaarniarnitsinni uagut kommunimi nammineqqussinnaassatsinni. Sipaagassat annertuumilussuit angunikuuagut. Taavalu massakkut annikilluaqqat 1 million, 1 krone mumittaqattaarlugu ujarlerput. Taavalu massakkut suleqatigerusuppagut taakkua suspenderet område. Arlaannik sipaarniuteqarnermut aamma suleqataasinnaanersut. Ja, tassa apeqqutigivara pissutigalugu siorna aningaasalerigatta. Nangiarnartorujussuunikuugami ila taakkua aningaasat budgetissaat aalajangersimasumik inissinneqarpoq taava uagullu akuleruffigisinnaanatigit. Tassa ernumanartutut arlaqarluta eqqarsaatiginikuuarput taanna akuleruffigisinnaanagillu ilumut budgettertut imaattussanera. Taava atuivallaarpata, tassami, akuleruffigisinnaanngilagut kisianni atuivallaarpata uagut akilertussaavarput. Taanna ernumanartutut uanga isigivara. Taava ima paatsoorsimanerlunga imaluunniit tusaanngitsoorsimanerlunga uninngasuutigut massakkut, ila siornatigut imaat, uninngasuutigut qanoq karsimi imaqarnersugut qanoq killiffiit allallu sapaatip-akunnikkaartumik kommunalbestyrelsimi ilaasortani ilisimatitsissutigineqartarami taava kingusinnerusukkut oqarnikuuvugut kvartalikkaarlugu immaqa taamaaliortalerumaarpoq. Kisianni taanna aallartinngitsoorami. Taamaammat qanoq uninngasuuteqarnerluta paaserusulaarlugu massakkut tigeriaannarpoq. Yes. 30 sekundimik netbankimi iserniarni. Utaqqisaa Hans Jørgen nappaanikuuvoq immaqa taanna akiniarlugu. Ilaatigut. Qallunaat appissaanga. Det suspenderede område og kommunen starter nu en proces, hvor det er, vi går i lidt tættere dialog med hinanden, end vi har gjort siden det suspenderede område, det indtrådte. Vi arbejder på at finde ud af, hvordan vi kan nærme os hinanden, så vi, hvad nu også kan begynde at lægge en plan for, hvordan og hvorledes vi får hjemtaget det suspenderede område. Og hvad er det? I skal nok holdes godt orienteret om det. Vi gør ikke noget, uden at I har været med til at træffe beslutning om, at det sker. Men processen med at nærme os hinanden, både på det arbejdsmæssige og samarbejdet, har vi fundet været nødvendigt at starte op allerede nu. Så i morgen tager Malene og jeg, jeg har sagt, jeg kan se, hun har sagt ja til mit mødeindkald, tager vi op og tager en snak med dem, der sidder i det daglige og har driften af det suspenderede område. Og hvad er det, simpelthen for at arbejde på at få en dialog i gang, og så også følge lidt tættere på, hvordan det ser ud med deres økonomi og så fremdeles. Aap, tusarnaartut eqqarsaatigalugit aamma ilaqaratta uani kommunalbestyrelsimi qallunaatut pikkorippallaanngitsumik taamaattumik nutserneqarnissaa kissaatigissavara. Aamma uku kissaatigissavara makkua saqqummiunneqartartut ilanngunneqartartut qallunaatut nutserneqanngitsut siunissami nutserneqartalissasut aamma kalaallisut pissutigalugu tamatta qallunaatut pikkorissorsuunnginnatta. Qujanaq. Qujanarlu akissutissinneri. Aap. Aamma. Ataatsimiinneq 5 minut unilaarnissaa kissaatigissavara, nutserisoq aaniassagatsigit. Qujanaq. Yes. Nipaa aaqqippasippoq. Taava Minik. Yes, Arne, qujanarsuaq saqqummiussannut kommuni aningaasaqarnermut killiffigaatit. Uani aningaasaqarnermut aamma tunngatillugu ataqqissaarput annertunngikkaluarpoq. Tassa naluneqanngitsutut siorna umiarsuit takornariartaatit tikittarnerinut akiliisoqaqqalernikuuvoq krydstogtafgift. Taakkua paasirusulaarlugit aningaasat taakkua sorlarnarpiaq inissisimanersut. Aningaasat ikineqartartut naalakkersuisuninngaanniit krydstogtafgiftimik taasika. Krydstogtafgift ukiut kingulliit 4,5 millioner kroner iserput. Taakkualu ISG-minngaanniit, teknikkerarfimminngaanniit, taava allattoqarfimminngaanniit, taavalu pisortaani siulia, Tine Paas tassani ataatsimeeqatigiipput inissinniarlugit taakkua 4,5 millioner kroner sumut atussanersut. Massakkorpiaq eqqaamanngilara taasiikkaarpugut sumut atugassaanersut, kisianni taakkua 4,5 millioner kroner. Imaattoq takornarianut tunngatillugit atugassaagami aamma taakkununnga atugassatut inissinneqarnikuupput. Imaattoq ujarsinnaassavakka. Sumut atorniarnera aalajangerneqarsimanersoq. Ja, qujanaq. Ilanngullugu oqaatigisinnaavara uku krydstogtafgiftini siorna isertitat aallaavigalugit, kommunalbestyrelsisimasoq økonomiudvalgillu aalajangiinikuunerat sumut taakku aningaasat atorneqassanersut projektinullu sorlernut atorneqassanersut, paasiniaanikuuvunga sumut killinnersut taakku suliassat. Suli taanna akineqarnikuunngilaq kisianni malersoqqissaavara. Massakkut paasisakka malillugit soorlu qamma puttasut Qassiarsummiit aaqqinneqartussaagaluit suliarineqarlutik aallartinneqarsimanngitsut massakkut taava kingunerivaa aamma puttasoq Qassiarsummiit aserorsimanera. Taannalu piaarnerpaamik aaqqinneqassasoq noqqaassutiginikuuara. Taakkunani ilaammata suliassani. Taava projektit taakku piviusunngornissaat taavalu siunissami suut suliarerusunnerlugit, qulakkeerniarlugit, suleqatigiissitami ataatsimiititaliamik pilersitsinikuuvunga, tassani ISG-p taavalu qanormaa, museumslederit ilaaffigivaat uagut taavalu sulissutigivarput aamma qanormaa, namminersortut sinnerlugit aamma ilaasortaqassasoq. Tassani kissaateqarsinnaaniassammat pilersaarusiorlugillu taakku krydstogtmidlit qanoq atorneqassanersut ukiuni tulliuttuni pilersaarusiorlugu aallartinniassammat massakkut. Så vi ikke står, tassami imaannginniassagatta ikippata soorlu aappaagi isertitaqarnerusussaavugut, massakkut sikorsuaqanngilaq. Taamaammat aningaasat taakku ikisussat sumut atorneqassanersut, tulleriiaarineri taakku massakkut aallartisareerlugit, oqallisigissallugit qanormaa pilersitsinikuuvugut ataatsimiititaliamik. Allanik oqaasissaqartoqarnerpa tassunga tunngasumik? Aningaasaqarnermut killiffik. Carsten. Aap, Arne, saqqummiissannik qujanaq. Una paaserusulaarlugu kommunalbestyrelsimi allaqqasoq. Maannakkumut 825.000-imik atuivallaarsimaneq sumut tunngaveqarnersoq. Qujan. Ataasiakkaarlugit taakkua formuelit misissornikuunngilakka kisianni piumaneqarpat misissorsinnaavara taavalu allakkalu nassillugu. Ja, qujanassaaq. Qujanaq. Ja, allanut eqqaasissaqanngikkutta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Immikkoortut pingajuat qarasaasiaq akiligassiisoqartillugu aningaasat amerlassusiinik killiliinermi akiliinermullu atugassarititaasut, tassani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq suliarinikuuaat kommunalbestyrelsilu akuerisassat ingerlateqqinneqarnikuuvoq. Tassani kommunimut faktureeriisartut taakku 50.000 kroner tassami ukiumut 50.000 kroner faktureeriisarpata, sinnerlugu taava elektroniskimik taakku akiligassat nassiunneqartarnissaat massakkut suliarineqarpoq. Taavalu uku ullut akiliiffissat inissinneqarlutik. Taanna 1. juli 2025 ukioq manna atuutilissasoq. Arlaat oqaasissaqarpit tassunga tunngasumik? Arne. Ilanngutilaarusullugu una aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermilu ataatsimiititaliap piginnaaffigigaa ukua inississinnaanissaanut massakkut 50.000 kroner killilernissaa kommunimut ukiumut faktureriussinnaappata taava digitalimik faktura nassittarnissaa. Taavalu digitalimik nassikkaangamikku ullut 30 kommuni periarfissagaat akilersinnaanissaanut. Taavalu pappilialu nassikkaangamikku ullut 60 iluat. Aamma eqqarsaatigissavarput ukua akuerineqassappata massakkut digitalimik perorsaanerput, taavalu qarasaasiamut atuinermut pitsanngorsaaneq. Taakkua immaqa qaammatit marluk pingasut siuttuut suliffeqarfiit taanna. Immaqa maalaarutigissavaa, ajorilaassavaat kisianni 187-iupput eqqugaassasut ukununnga. 50.000 tungaanut ukiut kingulliit fakturaliortumik. Taavalu una pisortaanerput nutaaq Hans Jørgen aallartinnikuunerani aamma uani isumassaqarami. Immaqa taanna tusaalaarsinnaanerlutik. Ja, Hans Jørgen. Qujan. Jeg har en idé om, at vi i stedet for 30 dages betalingsbetingelse går hen og ændrer betalingsbetingelse, således at det lyder løbende måned plus 15 dage. Og Maanna tusasoqalaaq. Tassa ima eqqarsaatiginikuuarput aaqqissallugu qaammatikkaarluni akiliisoqartassaaq kisianni ulluni 15 aamma periarfissalerlugu. Årsagen, det er, at vi kigger hele tiden på, hvordan vi kan blive bedre og hurtigere til at ekspedere vores sager. Og det er vores ønske, at betalingerne ikke skal ske 30 gange i løbet af en måned, men kun én gang om måneden. Vores leverandør vil have den samme oplevelse af, at vi overholde betingelsen med de 30 dage, men i stedet for at vi laver 30 betalinger i løbet af en måned, jamen, så nøjes vi med at lave én betaling om måneden. Det vil gøre, at vores likviditet, den bliver meget lettere at styre. Og vi med samtlige vores leverandører kan sige, jamen, vi ved, at din regning, den bliver betalt den 15. Og så det er min idé til, hvordan og hvorledes vi kan gøre det lettere. Jeg håber, I bakker op omkring det. Tassa sullitatsinni sukkanerusumik akiliisarnissarput kissaatigivarput. Sullitatsinni sukkanerusumik akiliisarnissarput kissaatigivarput. Taavalu aamma qaammatit ingerlaneranni 30-eriarluta akileeqattaarnata ataasiaannarluta 15-inik akiliisarnissarput pitsaanerutipparput. Taamaalilluta aamma aningaasat tigeriaannaat aqunnissaat ernannginnerujussuussammat. Nutserneqarnerigut Poul Røgerimut eqqarsaatigalugu qulakkeerlaariga, paasinera oqaatigineqartut. Aap, torrak. Taava aningaasaqarner- Ippa, nutserneqar sukkunnut tusarnaarsinnaagakku. YouTubekkut toqqaannaq aallakaatitsinitsinni nutserneqarpoq. Ila. Ja. Taava imaappa uanga kommunalbestyrelsimi ataatsimiillunga saniatigut mobileeqaqissavara nutserneqartoq tusarnaarlugu. Massakkut tusaasinnaavika? Uanga nutsipallassinnaavara ajorinnikuussakka. Qujan. Massakkut innersuunneqarpoq ullut 30 iluanni, imaluunniit ullut 60 iluanni akilerneqarneq tassasoq kommunip fakturamik nassaassagaanni. Taanna una massakkut pisortaanerup innersuukkusukkaa ullut 30-kkaarnani ullut 60-ikkaarnanilu kisianni imaallunngortillugu. Qaammat ataaseq iluani ullut 15-inik ilallugit. Taanna isumagissavaa taama iliussagutta. Qaammatimik ataaseriaannaq akiliisalerluta suliffeqarfitsinnut. Taamalu inississagutta aamma aningaasat tigusariaannaat aamma aqussinnaaneri ajornannginnerulissaaq taavalu iluamik takusinnaallugu qanoq aningaasat tigusariaannaat piareersimatigissasut karsitsinnut. Pisortaanerullu neriuutigivaa tamassi akuerisinnaassagit sinnersuutaa. Una tusaasinnaanerisa misililaarpara. Pipaluup tusaasinnaanerpaa? Aalajangiussaq una aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami suliarineqarnikoq maajip 23-ani ingerlanneqarpoq. Tassani Hans Jørgen suli maani sulinngilaq. Taamaammat effektivisering imaluunniit ajornanngillisaanermut suliassanik eqqarsaateqarnermi taamatut innersuussutaa malissagipput, uanga innersuussutigissavara, ilissi akuerisinnaagissigik. Stina. Stina? Ja, tassa kommunalbestyrelsimi aalajangiisagut oqaasiinnaq aallaavigalugit aalajangiinissaq ajornarpoq. Taamaattumik allaganngorlugu imaat aaqqinneqarnissaa pisariaqartussaasoq. Hans Jørgen innersuussutigisaa nutaaq taanna. Ja. Ilassuteqarami ilaa. Ja. Taanna akuerinnguatsiaraluarparput tamatta, kisianni pappilissatigut aamma taanna malinnaasariaqarpoq. Taanna isumagissavarput. Taava pisortatigoortumik akuerineqarnissaa allakkatigut ingerlatissallugu taanna uanga suliassartigissavara. Taamaasilluta immikkoortoq pingajuat naammassisinnaanngorparput. Massakkullu immikkoortup sisamaanut ingerlaqqissuugut. Tassa 2026-mut missingersuutigut sinaakkutit taakku aalajangertussaavarput ullumikkut. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq suliaq taanna sammisimavaat ataatsimiititaliami. Taakkullu uku sinaakkutit saqqummiunneqartut akuerisassatut inassutigivaat. Taava uani oqaatigisinnaavara. Tassa 2025 missingersuutitigut sinaakkutit 2025-mut sanilliullugit allannguuteqanngillat. Kommune Kujalleq suli maannamut aningaasatigut inissisimaneratigut ilungersunartorsiorpoq. Aammalu 2025-mi kommunip akiligassaanik matussusiiniarluni Namminersut Oqartussanit taarsigassiisoqarpoq. Taarsigassallu taakku 2026 aallarnerfigalugu akilersuineqartussaapput. Aningaaserivimmut taarsigassat naafferartumik akilersuinissaannut aningaassassarsiornissaq kiisalu Namminersut Oqartussat taarsigassarsiassaannut pissutsit naammassineqarnissaat pituttugaasumik suliassaapput. Tassa naluneqanngitsutut kommunip taarsigassanik aningaasanik attartornikuuvoq. Taannalu 2026 aallarnerfigalugu akilersorneqartussaavoq. Ukiumut 20,5 million kronit ukiuni sisamani siaarlugu taanna akilersorneqartussaavoq. Taamaammat uku missingersuutit sinaakkutit siunnersuutigineqartut tassa innersuussutigineqartut taakku aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akiverivaat taava temadagini septembarimi uku sammisassat assigiinngitsut pingasut ingerlatsiviup inassuteqaatai oqallisigissallugit inassuteqarpugut. Tassaniipput kommunimi akileraarutip procentia minnerpaamik 1 procentimik qaffannissaa. Kommunip inissiaataani INI A/S-imiit aqunneqartuni attartuinermi akinik qaffaaneq. Tassani kapitalafkast eqqartorneqarpoq. Taavalu meeqqerivinni akigititat qaffannissaat. Taakku ingerlatsiviup inassuteqaataani ilaaniipput. Politikkikkullu taanna oqallisigissallugu pinngitsoorsinnaanngilarput. Uku 20,5 million kronit nassaarisussaavarput arlaanni. Annernartussaavoq kisianni suliassanik allanik aamma aallartitsissuugut. Qanoq. Kommuni ingerlatsinera eqqarsaatigalugu pitsaanerusumik aqutsilernissaq siunertaralugu suliassanik assigiinngitsunik takorluugaqarpugut. Sipaarniarteqaqqissappat annernassooq sumilluunniit taakku aningaasat aaneqaraluarpata. Massakkut ilungersunartorsiorput tamarmik. Aamma taamatut sipaarniaqqissagutta ilutsinni immaqa sullissinitsinninnut taanna kinguneqartussaavoq. Taamaammat aqutsinikkut, aqutsisut nutaanik pitsaasunik aqutsilluarsinnaasunik toqqaanissaq pingaaruteqarpoq ingammik massakkut inissisimanerput aallaavigalugu. Takorluugaqarpugut kommunit suleriaasiit tamaasa qiviarneqassasut sumi suleriaatit qanormaa effektivinerusut atorneqarsinnaanersut marseqqullugit misissoqqunikuuara. Taanna pinngitsoorsinnaanngilarput massakkut aningaasaqarnermut inissisimanerput aallaavigalugu. Aamma sulisunut taanna oqilisaataasussaavoq. Massakkut ingerlariaatsit taakku atiinnarlugit ingerlaqqiinnarutta sipaarniaqqillutalu sulisunut sullitatsinnullu kinguneqartussaapput. Taamaammat pinngitsoorsinnaanngilarput aamma suleriaatsigut nalilersoqqinnissaa kommunimi. Kommunip inissiaataanut tunngasut, qanormaa, INI-A/S-imi taakku aqunneqartut eqqarsaatigalugit. Soorunami orniginanngikkaluarpoq ineqarnermut akinik qaffaanissaq. Kisianni isumaqarpunga aamma oqallisigisariaqaripput kommunip inissiaatai tamarmik ilumut pigiinnassaneripput imaluunniit gruppikkaarlugit tuniniaanissaq aamma suliassaq aallartissaneripput. Uani tunngavilersuutigerusuppara misilittakkat taavalu takusinnaasagut aallaavigalugit kommunip Namminersortullu Oqartussat inissiaataani ataavartumik vedligeholdenissaq, qanoq taasarpaat? Aserfallatsaaliunissaq taanna naammaginanngitsorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Taamaammat uagut soorunami pisariaqartitsisut pinngitsoornata inissaqartissavagut, taava kisianni pisussaafferput nalilersoqqittariaqarparput, ilumut inissiat qassit pigisariaqarparput kommuniminngaanniit. Meeqqerivinni akiliutitat qaffassappata meeqqerivinni pissutsit aamma qiviarneqartariaqarput. Suleqatigiit iluanni anguniagaqarpugut meeqqerivinni atugassarititat pitsanngorsarniarlugit, ilaatigut nangit akeqarunnaartalernissaat. Nerisassaqarnikkullu aamma, ja, nerisagissaarnerulernissaa taanna eqqarsaatigalugu kalaalimineerniarfiit assigisaallu qanimut suleqatigilernissaa aamma kissaatigivarput. Taamaammat meeqqeriveqarnerup iluani nalilersoqqissaavarput aamma qanormaa, kikkut iseqqaassappat, taanna prioriteringsliste, qanormaa, tulleriiaarisarneri taakku ingammik maani Qaqortumi eqqarsaatigalugu. Aporfiit suunuk pigigipput, qanoq aaqqissinnaavarput, qanoq eqqaanerusumik ingerlassinnaavarput meeqqeriveqarnermut eqqarsaatigalugu utaqqisut. Massakkut akikinnerpaaq 100 kronimik akeqarpoq. Qatannguteqarpat tassami 150 kroner tassapput. Taavalu pingasuuppata 25 kroner. Tassa meeqqat pingasut 175 kronimik akiliisarpata qaammammut takusinnaavarput imminut akilersinnaassusaa sumiinnersoq. Pitsanngorsaassagutta taava aamma akit nalimmassaasariaqarpugut. Taanna oqallisigissallugu ima arsaq miloriikkusuppara ilissinnut. Oqallisigisassaqaqaagut kisianni tassa pinngitsoornata budgetip una suliarinerani 20,5 million kroner taakku suminngaanniit nassaarissaneripput, qulakkeertussaavarput ukiaq, budget arnama missingersuut 26 tunngatillugu akuerinnginnerani. Budgetramme, aningaasaqarnermut sinaakkutissat taakku uku aalajangerneqarpata. Ataatsimiititalianut ingerlateqqinneqassapput tassanilu ataatsimiititaliat susassaqartup immikkut, anam, formålikkaartinik itinerusumik sammissavaat. Taava qanormaa. Nalunngilara massakkut kisitsisit taakku qiviaannarlugit, takorlooriminaappoq aamma sanilliusassaqarpallaannginnatta, ilumut qanoq kinguneqassanersoq una budgetramme taamatut isikkoqartillugu, akuerissagutsigit. Uani pingaaruteqarpoq 2024 regnskab. Regnskab. Naatsorsuutit naammasseriarpata taavalu 2025 massakkut ingerlatsinerput budgetopfølgning. Qanormaa. Missingersuutinik malitseqartitsisumik malinnaanerput taakku sanilliusinnaanngortissaassavarput piffissap ingerlanerani akuerinnginnerani taamaammat nalilersueqqissaarnissarput pisariaqarpoq. Taassuma saniatigut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq kissaateqarnikuupput, immikkoortortani ingerlatsiviini tamani qassinik atorfilittaqassanersoq. Ja, atorfilittaqarnersoq ulloq manna tikillugu, taavalu aningaasatigut taakku qanoq naleqarnersut misissoqqunikuuarput. Taanna suliarineqarpoq aamma qanormaa misissoqqitsissaavarput. Taamatut naatsumik oqaaseqarlunga punkti taanna ammarpara. Allanik oqaasissaqartoqarnerpa? Carsten. Ja, saqqummiisanni qujanaq. Una meeqqerivimmik akinik tunngasut paasitinneqartungaana malinnaasumik YouTube-iminngaanniit søskendeqarpat tamarmik 50 kronisimapput. 25 kroner tamarmik 50 kronisimapput. Qassiugaluarput taluunniit. Kia soorunami suli annikippoq akiliiterup isumanni. Qujan. Maria. Yes, uanga aamma eqqartulaaqatsigu imaattoq. ISG-mut qanoq aningaasaliissoqartarpa? Aningaasat qaffasittorujorujorujussuupput tassani. Qanoq aningaasaliisoqartarnersoq apererusuppugut. Una aningaasat økonomi eqqartoratsigu taava sipaarniarfissaq innuttaasuniikkami kisianni uagut suliffeqarfiititsinni sipaarniarniarnata tassami. Oqarpassuit tamaanga atorlugit taava paaserusullugu qanoq akiliuteqartoqartigisarnersoq. Ja, apeqqutinnut qujanaq. Tassa ISG nalunngilara aamma sipaarniarnikuusut. Kommuni akornanni ISG-lu serviceaftaleqarput. Tassani suut suliarineqassanersut ISG-minngaanniit allattorneqartarput. Taava missingersortarpaat taakku qanormaa suliassat qanoq naleqassanersut. ISG suliffeqarfiit tigivarput, tassa pigivarput kisianni nammineq ingerlasuupput. Sipaarniarnikkut nammineq aamma iliuuseqarnikuupput nalunngilara. Kisianni Arnep immaqa itisilersinnaavaa qanoq ittut akiliisarnersugut ISG-mut. ISG-mut ukiup affarmut 3,5 million kroner. Massakkut kontrakterpiaannassaariniarlugu kisianni ukiup kingullerminngaanniit servicekontrakt nutaami 2025 maluutilersoq. Tassani 200.000 kroner nammineq sipaarnikuupput. Ja. Karla? Qujanaq. Qujanaq saqqummiunneqartunut. Ukua soorunalimi septembarip tungaanut budgetseminarernissatta tungaanut ataatsimiititaliani ila eqqartugassarissavarput taakku killiliussat aningaasat atugassarititaasuusut. Kisianni tassa kipiluttunarilaarpara uanga kisitsisaannaaviit nassiussorneqarput, taava noqqaassutigigaluarpakka allat nassuiaataa, immikkoortut assigiinngitsut soorunami atuarsinnaagaluarparput kisitsisiinnartigut kisianni sattannalaarpoq pissutsit pimiarninngitaqannginnerat. Taava kommunip inissiaataani qaffaaniassagutta innersuussutigerusunngereerpara uanga utoqqarnut najugassarititagut kommunitsinni pitsaanerpaanngereeqisut iluarsaatariaqartut aamma arlaqarmata. Taakkua akitsuinermi eqqugaannginnissaat eqqumaffigeqqugaluaqaaq. Meeqqerivinnut akit eqqaamanerlunngikkukku maannakkut akisunerpaaq 1000 kroner ilaa. Tassa taakkuupput isertitaqqortunerpaat aamma akiliitigisarpaat taakkununnga taamaallaat ila 1000 kroner qatannguteqarsimappata taava affaani qaavatut ila ilaneqartarlutik. Taakkua maleruagassaat malillugit isertitaqqortuut eqqarsaatigisariaqarparput taakkununnga nammineq aamma oqinnerussami innuttaasut. Taakkuugallarput oqaatigerusutut. Qujanaq. Arne nappaanikuuvoq taava uanga aamma oqaaseqassaanga. Tassunga tunngasut. Ivalu nappaasoq. Ivalu. Ja. Meeqqerivinnut uanga aamma akiliititanut tunngatillugu isumaqarpunga aamma tassani qaffaalersinnaasugut. Akikkerujorujorujussuarlugu. Nalitsinni meeqqerivillaratta uanga 4000 tikkaanni akeqartarpoq. Aamma ajornanni. Taamaammat isumaqarpunga tassaniittugut aamma akinik qaffaalaartariaqartoq. Ukununnga tunngatillugu normeringinik immaqa taasavarput. Soorlu chefeqarnikut, fagchefit, forvaltningschefit. Taakku immaqa aamma eqqarsaatigilluaqqilaagassanik ilaa. Fagchefeqanngikkallarat fagkoordinatoreqarnikuuvugut soorlu. Aamma ajugaanni. Chefeqarneq immaqa eqqarsaatigilluaqqinnerulaartariaqarparput. Tassani aamma aningaasarparujussuit atorpara. Qujan. Ja, Ivalu qujan apuussarnut. Siornatigut Karla oqaatigisaanut ineqarnermut akinik qaffaanermut kapitalafkastikkut immikkut iliuuseqartoqarnermut ateqarnikuuvoq, soorlu Narsami illup ilai qaffaavigineqannginnissaa eqqarsaatigalugit, qanormaa, i forhold til husets stand. Taava tassa taakku tamaasa nalilersoqqissaavarput aamma ataatsimiititaliani, temataginilu pisut seminaarileritta. Qaffaasagutta sorliit uku qaffassasut. Aamma iliuuseq allat suusinnaappat. Suna tamaavimmi eqqartortariaqarpasikkatsigu. Ja, taanna apuutilaarniarlugu. Stine? Ja, uanga eqqumiigisaqalaarama imaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiikkatta akuerseqataaffigigakku uanga, uku innersuussutigineqartut uani pingasuinnanngorsimagami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiikkatta innersuussutigineqartut sisamaagamik. Tassanilu sulisunut ikilisaanissamut aamma ilaqarlutik. Massakkut uanga kommunalbestyrelsimi ilaanngimmat taanna ippigiga. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiikkatta innersuussutip sisamaammata. Uangalu imminut akuerseqataaffiginikuuakka taamaammat una oqaatigiga taamaalillugu. Arne, taanna akisinnaaviuk? Ja. Ataatsimiititaliami una eqqartorneqarmat aamma tassani oqarpunga kommunalbestyrelsimi ingerlatinneqalerpat taanna ilanngunniarnagu, ernumatitsiniarnata. Aamma taanna imaattoq kommunimi sulisutinik ernumatitsiniarnata. Aamma taanna eqqartugassatut imaattoq ilanngunneqarnikuuvoq. Uanga paasinakkama malillugu aamma taanna akuerineqartoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit kommunalbestyrelsimi ingerlanerani taanna sisamaat peerneqartussaaq. Ajuusaarutigaara paatsoorneqarsimapput. Imaqarnili aamma taama allaqqasoqannginnami. Ja. Peqqutilimmik ilaanngilaq. Taamaammat aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiikkatta uanga taanna ersarissorivara oqaatigineqarnera. Aap, kisianni imaqarniliaqqiviarissi taanna ersinngilaq sumiluunniit. Innersuussutigineqartorlu tamakkiisumik akuerineqartut isikkoqarluni. Så taanna ima ersarissaanissaq tassani pisariaqarpaluppoq. Arne, nappaaqippit ilaa taanna? Uanga aasiit. Nå. Taava apererussingaana. Taava uani ilanngussimannginneriarassi innersuussutissat sisamaattut. Kisianni eqqartoreersimallugu. Taava ima paasissavarput tassa sulisoqarsitsiortornissaq aamma pilersaarusinik. Uagissoorami. Una kuisoor. Aallartilaariarlugu una. Ajorpasinngilagut, ingerlaqqippugut. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ataatsimiimmata piumasarinikuuarput normeringinik tunngasoq, oversigtimik tassami qanormaa sulisoq qassiinersut takorusullugu ingerlatsivinni assigiinngitsunik qassiinersut. Massakkut pulaarsimalerpunga immaqa susassaqarfinni tamani. Tassanilu ersarittorujussuuvoq ikilisaanikuuneq taanna qanoq ittut sunniinersoq sulisunut kisianni aamma sullitanut. Eqqartortissaavarput aningaasat taakku suminngaanniit nassaarissaneripput 20,5 millionit. Sapinngisamik sulisunik ikilisaaqinnata taanna anguniartissaavarput. Kisianni sulisut eqqarsaatigalugit massakkut sulisut sattatseqannginnissaa eqqarsaatigalugu punkti taanna ammasumik maani kommunalbestyrelsimi eqqartunnginnissaa kisianni ilutsinni nalilersueqqaarluta peqqissaartumik imaateqqaarluta taanna oqallisigissallugu inassutiginikuuarput. Pipaluk. Qujanaq. Taava siunissami eqqarsaatigalugu ataatsimiititaliani oqaluuserineqartut innuttaasunut isertillugit imaatertussaanngilagut. Ersarissumik tamatigut saqqummiussarnissaq pingaaruteqarpoq. Tupaallappunga punkti ataaseq taamatut ilanngunneqarsimanngimmat. Uanga kommunalbestyrelsip tulliuttuni ilisimanngilara taamatut aalajangersimasusi. Ersarissumik tamarmik allaqqareertussaapput, uagut aamma ataatsimiitinnata ilisimareertussaavarput qanoq ittut aalajangernersusi susoqalernersoq. Neriuppunga tullissaani ersarissumik tamarmik ilaassasut. Qujan. Tassa pinngitsoornata ingerlatsiviup uku inassutai. Tassa pisussaaffilerneqarnikuuvugut sipaarniassalluta, aamma pisussaaffilerneqarnikuuvugut akiligassaq taanna akiitsoq akilersussallugu ukiumut 20,5 million kronit. Tassanilu akilersuinissamut isumaqatigiissut pituttornikuuaa kommunip sipaarniassasoq minnerpaamik 40 million kronit aningaasarsiani. Taanna suli tamakkiisumik pinikuunngilaq, kisianni qiviartariaqarparput sullissinerput naammaginartumik ingerlassappat aammalu inatsisit malillugit sullississagutta taava ikileq, tassami sulisut amerlassusai massakkullu suleriaasai qiviaqqinneqartariaqartut. Taanna ima isumaqatigiissut atsiorneqarnikuuvoq siulittani, qanormaa, kommunalbestyrelse kingulleq aamma akuerinikuuaat tassa sipaarniarneq taanna ingerlanneqartariaqartoq aningaasanik taakku attartorsimanerup kingunerisaanik. Taamaammat ingerlatsiviup uku pisortaa taavalu, qanormaa. Aningaasaqarnermut pisortaaneq pisussaaffigivaa taakku uagutsinnut saqqummiutissallugit oqallisissatut. Uanilu aalassatseqannginnissaa siunertaralugu. Punkti taanna ilanngutinnginnissaa kissaatiginikuuarput nalilersueqqissaagatta ilumut pisariaqarnersoq. Massakkut sullissineq eqqarsaatigalugu susassaqarfinni pulaarsimanitta aamma kingunerisaanik Periarfissaq kingullerpaatut taanna isigivarput. Aamma aalassateqannginnissaa eqqarsaatigalugu taanna ilutsinni eqqartuilluaqqaarluta saqqummiinissaa inassutigissavara. Qujanaq ersarissaanilli. Kisianni tassa uanga akerliunngilanga taamatut aalajangiissagiss. Kisianni una pivara. Ataatsimiititalianik eqqartorneqartut ilisimatitsissutigineqaqqaartarnissaat pingaaruteqartut. Kommunalbestyrelse taamatut aalajangersimagissi. Qujan. Tassa partiit tamarmik ilaasortaqarput ataatsimiititaliani, kikkut sumi ilaasortaanersut qanoq tullu ilutsinni avitseqatigiittarnerluta, taanna uanga oqaaseqarfigisinnaanngilara kisianni peqqissaartumik suliarineqarnissaa aammalu eqqissisimasumik suliarineqarnissaa nalilersueqatigiinnissarput pisariaqartissimagatsigit taamatut aalajangernikuuvugut. Poul Erik. Poul Erik nappaavoq. Takanna. Aa, qujanaq. Tassa imaannaanngitsorujussuaq sammisassangulerparsi. Uanga sinniisutut peqataaninni taakkua saqqummiunneqartut malinnaaffigalugit pissangallugu tusarnaarujoorpassi. Ukua sulisunut ikilisaaniarnerit nunaqarfippassuarni massakkut aallartippoq sulisut tiimii annikillisarneqarmata soraarartut sulisussanut amigaateqaraluttuinnalerpugut sunniutaa taamaalerpoq. Taava innuttaasunik sullissinerput aamma pitsaanerpaaffissaminiikkunnaariartuinnavippoq. Sunniutaa takkussuutilerput. Telefonikkuinnaq peqataalluni erseqqinalaarami. Kisianni ajunngilaq. Naammagalugu aterpara. Ukua aningaasarpassuit eqqartorneqartut qaassagutsigit 2026 aningaasat isaasalerlugu ersinngitsumik atorneqartut sipaarniarfiginissaa uanga pileriginerivara. Soorlu assersuutigiinnavillugu qangaanerusoq kapsi aallartinneqarnikuuvoq. Aasaq piniartullu peqatigiiffissaq peqatigiit. Narsami akilliit aasartut atugaat amerlatigerilaavik. Qanoq kommunip aningaasaajaanut tigutigivaa? Kisianni peqatigiiffiup amernik tigeraanermik isaatitsissutigalugu akiliuteqartarnerpoq peqatigiiffik. Tamakkorpassuit misissugassat aningaasat ersinngitsumik aniasat ilaat ilanngullugit. Taakku siulliullugu immaqa sammiumaarparput, sammiumaarparsi Askip, saqqummiukkumaarpara. Taanna anilaaginnarpara assersuutitut. Qujanaq. Nappaasut arlaliigamik. Narsami nappaasut marluupput. Mini nappaaqaarnikuuvoq, taava Inunnguaq aamma maanna nappaanikuuvoq. Ja, uani Malik nappaavoq. Malik, takanna. Aa. Uanga sipaarniutissat, sipaarniutaasinnaasutut apeqqutigerusullugu. Imaat isaani angallataa tassami. Naluara suminngaanniit aningaasalersorneqarnersoq kisianni eqqarsaatigisarakkit ilaanni nunaqarfiliaraluarput. Usilernaani aallaqqittarnera taava qanittut kommuni akileeqataaffigisinnaaneraa paaserusullugu taanna usilernaani aallaqqikkaangat. Tamakkua pinngitsoornatik suliaqarsimagit aatsaat akissarsiissutigisarnissaat taakku eqqarsaatiginerakku. Immaqalu aamma naleqquppallaanitsinnik nunaqarfiliartitsisarnera aamma tamatta uteqqisilaartariaqarpoq. Taava tassani tunngatillugu sipaarniit taasinnaasammat aningaasaleeqataasarsimagitta. Taanna uteqqitigiinnarigakku. Qujan. Qujanaq apeqqutinnut. Arne taanna nassuiarsinnaagaa nalunngilara. Immaqa apeqqutit ataasiakkaarnagit nassuiarneri. Massakkut oqaatigerusukkiga, massakkut suna akuerineqarnissaanut innersuunneqarpoq. Konstituerneqarnagit una kommunalbestyrelse, taamanili oqaatigivara 20,5 millioner kroner minnerpaamik nassaartussaapput. Taakku massakkut missingersuutinut sinaakkuserneqartunik. Massakkut inissinneqanngillat. Massakkut una kommunalbestyrelsip suliassaa annertuupilussuuvoq. Kisianni taanna suliaq aallartinniarlugu makku innersuutit saqqummiunneqarput. Sumiluunniit suligaluarutta kommunimi suliffeqarfimmi Namminersorlutik Oqartussat aningaasanik tunngasunik marlunnik periarfissaqarpugut. Arlaannik sipaarutissanik ujaartussagutta, aningaasat naammassappata immaqaluunniit isertitagut arlaatigut qaffannissaq. Taakku qanorsuaq iliorutta eqqartugassat. Massakkut ukiut kingulleq akuereerparput una genopretningsplan. Taannaana aallaavigalugu taavalu ilanngussanik nungusassima aamma allaqqavoq. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit suut piumasaqaanersut aningaasat aqutsinissatsinnut. Taakkuukkua aallaavigalugu massakkut una saqqummiunneqartoq. Soorunami ukuarnarpoq, paatsorsimagutta immitsinnut. Punktit sisamat eqqartorneqarnikut massakkut pingasunnaat saqqummertarput. Kisianni massakkut referatimut allappara beslutningiata. Una akuerineqassappat ataatsimiititaliani ingerlanneqassaaq, sipaarniarneq immaqaluunniit isertitassat aallaavigalugit. Kommunalbestyrelse taavalu atorfillit tamarmik piumaffigineqassapput 20,5 millioner kroner nassaarissappat. Arlaatigut tamatta taamatut suleqatigissapput. Kisianni suleqatigiinneq taanna aallartissinnaanngilarput una sinaakkusernermut aalajangerneqartinnagu. Neriuppunga Malik taanna akissutioqarneqarsinnaasoq. Aa, qujanaq. Tassa massakkut ila sinaakkutit akuersissutigineqassapput taava inernivissaa taanna suliareqqississaava, tassami nalilersuereeritta. Anneri ersarinnerminnguaq. Tammarpunga. Ja, sinaakkutit massakkut akuerissavagut taava sulereeqqississaavugut. Suli oqallitsissaavugut aamma ataatsimiititaliani aamma budgetseminareritta taava kisianni massakkut rammeq taanna inissinniarsarisoq. Ja, inissinnialeripput una. Nappaasut arlaliigamik. Mini Maliluuni siulliigami, taava Stina Makrilu. Tassa uanga naligakku suli kunavallaarneqannginnama isaani kiap aningaasalersornera. Taava soorlu nunaqarfimmut tikikkini, taava isilernani aallernani. Aamma kommuni akileeqataagisarpaa tassani. Taanna apeqqutigigiga. Sukkasuumik akipallassavara isaanimut tunngasut. Piginnittut tamarmik akiliisarput. Aamma tassani Ukiut affakkaarlugit 1,2 million kroner akiliisarput, ukiumut 2,4 million kroner. Taava tassani aamma sinaatigut arlaannik atorfissaqartikkutsigit aamma taakkua immikkut akilerneqartarput. Qujanaq. Stina? Ja, tassa imaattoq oqallinneq silissiartuinnalaalaarami. Ataatsimiititaliani oqallissisarpassuaqarumaarpugut tamatta. Taamaammat uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigilaaginnarusullugu. Tassa sinaakkutit ukinnersuussutigineqartugut akuerivarput. Aamma ataatsimiititaliani suliarineqaqqinnissaanut qilanaarpugut suleqataanissatsinnut. Tassa siorna kommunalbestyrelsip piumaffigineqarnikuuvoq imaannaanngitsorujussuarmik, soorunalimi una kommunalbestyrelsi nutaavoq, aamma allannguissaginnaq allannguiumaarpoq, kisianni tassa oqallinnissat ataatsimiititaliani piumaartut qularnanngilaq, aamma ukiaru inerniliinissatsinnut ingerlajumaarpugut. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa uku innersuussutigineqartut akuersissutigivarput. Qujanaq. Yes. Qujanaq Kuloq. Taava Margrethe. Taava Inunnguaq. Qujanaq. Qinigaaffimmi matumani maannakkut imaannaanngitsorujussuarmik qinikkat nutaat kingornutassaqarput. Taavalu aamma taanna oqariartuutigisariaqarnikuuara kingullermi missingersuusiornermi tamanna piumaartoq. Ilungersunartumik suliassaqarpugut inissisimaffeqarluta. Qujanaqaarlu aamma borgmesterisimasaq ersarissaalluni oqariartuuteqarami. Akiuteqarpugut akiligassatsinnut taarsigassatsinniillu. Taava pilersaarusiorluta maannakkut ukua siunnersuussutigineqartut, innersuussutigineqartut imaanngilaq tassa taakkuusussaassasoq aalajangiikkagut, taamaattorli ukiamut ataatsimiilerutta, ataatsimiititaliaq peqatigalugu taakku suliassat imaannaanngitsut nammakkiitaasimasut siuliani qinigaaffimmi suliarisissaassavagut. Uanga ukunani oqariartuutigineqartut akuerivakka, taamanikkussamullu aamma suleqataanissaat qilanaarpoq. Ja. Qujanaq. Inunnguaq. Uanga aamma tassa Demokraatininngaanniit aamma innersuussutigineqartut akuerivara. Taava aperissavakka Siumut. Qanoq isumaqarnersoq, ja. Uanga aamma Siumumi akuerivarput innersuussutigineqartut, qilanaarpugullu suleqataanissatsinnut. Ja. Taamaasilluta 2026-mut missingersuutitigut sinaakkutit aalajangerneqarput akuerineqarlutillu tamanit, massakkut taava sulinertavia taanna aallartissooq. Qujanarlu akuersinissinnik. Immikkoortoq tallimaanut ingerlaqqissuugut. Taannalu ingerlatinnginnerani innersuussutigissavara 5 minutsit pausilaassasugut. 35 aallarteqqissuugut. Aallakaatitsinerput aamma aallarteqqippoq. Massakkut immikkoortut tallimaanut ingerlaqqissuugut, tassani nunalerinermik nakkutilliinermi ataatsimiititaliamut ilaasortanik qinersineq pinikuuvoq, tassani aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq una eqqartoreernikuuaat, tassanilu inassuteqarput, innersuussuteqarput kikkut tassani ilaasortaasinnaanersut atuassavakkalu. Tassani innersuunneqarput ilaasortaq Aputsiaq Egede Siumut, sinniisussaralugu Karla Bisgaard Siumut. Ilaasortaq aappaattut Hans Erik Enoksen Demokraatit, sinniisussaralugu Minik Frederiksen. Minik Serrano Frederiksen Demokraatit. Ilaasortassatullu pingajuattut Stine Egede sinniisussaralugu Ivalu Motzfeldt. Taakku akuerineqarsinnaanersut aperissuunga. Inunnguaq. Qujanaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuussutaa Demokraatininngaanniit akuerivarput. Maaliara. Taamatuttaaq uagut Siumuminngaanniit innersuussut akueraarput. Pipaluk. Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma uagut akuerivarput. Torrak. Taava immikkoortuat naammassivarput. Immikkoortullu arfernganut ingerlaqqissinnaalluta qinersinermik siulersuisunik ilaasortassanik qinersineq. Tassani ivertinneqaratta uanga innersuunneqarnikuugama taamaammat, qanormaa, borgmester født medlemmiisarami tassami inunnguuteralugu taanna ilaasortaareertarami taamaammat, qanormaa, ilaasortassamik nutaamik toqqaasussaavugut tassanilu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap aalajangerpaa Hans Erik Enoksen Demokraatit ilaasortassatut innersuunneqassasoq. Taanna kommunalbestyrelsiminngaanniit akuerineqarsinnaanersoq aperissavassi. Inunnguaq. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap innersuussutaa aamma Demokraatininngaanniit akuerivarput. Maria. Uagut aamma Siumuminngaanniit tamanna akueraarput. Pipaluk. Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut aamma akueraarput. Torrak. Taava immikkoortoq arfineq-aappaanut. Nunaqarfinni aqutsisut suleriaasiat, nunaqarfinni aqutsisut suleriaasiat kommunalbestyrelsimi akuerineqartussaavoq bestyrelsesvedtægtaanut malillugu. Qanormaa. Nunaqarfinni aqutsisut, qanormaa, tusarniaaffigereerlugit. Taamaammat massakkut taanna tusarniaaneq ingerlanneqareeriarmat, nunaqarfinnullu aqutsisut akuerereermassuk maani akuerisassatut innersuussutigineqarpoq. Arlaat oqaasissaqarnerpa tassunga tunngasumik? Taamaateqarpasinngilaq. Taava aperissavara kommunalbestyrelsip akuerisinnaagaat taamatut isikkoqartillugu. Inunnguaq. Innersuutit qujanaq. Demokraatininngaanniit uagut aamma akuerivarput. Maria. Uagut aamma Siumuminngaanniit akueraagut. Inuit Ataqatigiit. Ivalu. Inuit Ataqatigiit aamma uagut nunaqarfinni aqutsisut suleriaasissaat akuerivarput. Torrak. Taamaasilluta immikkoortuaannaq matusinnaavarput. Taava immikkoortoq arfineq-pingajuat. Nanortalimmi akunnittarfinnut pilersaarusiornermi tunngavissat ilassutissaat nummer 40. Taanna teknikkeqarnermut avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliaq samminikuugaat. Taannalu kommunalbestyrelsi aamma akuerisussaavaat taamaammat, qanormaa una suliassaq aallaavigalugu arlaat oqaaseqarusunnersoq aperissuunga. Inunnguaq. Uanga Demokraatininngaanniit tassani tunngatillugu akinnitsinniikkamma akisussaasoq anillakkallarnissaa kissaatigivara. Qujan. Ja, anillakkallarnissaa. Ja. Tassa Mini taaseqataasanngilaq aamma inhabiliigami anillappoq. Teknikkeqarnermut avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliaq innersuussutigivaat una, qanormaa. Lokalplantillæg, kommuneplantillæg, suliaq taanna kommunalbestyrelsimi akuerineqassasoq inassutigivaa. Kommunalbestyrelsi taanna akuerisinnaavaa? Noah? Yes. Nappaanngilaq. Aa, Carsten. Aap, uanga Demokraatininngaanniit teknikkimut ataatsimiititaliamut, kommunip pilersaarusiaani tapiliussaq nummer 40 pillugu, innersuunneqarnissaa, akuerineqarnissaa innersuussutigissavarput. Pipaluk. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Karen Marie. Ja. Immaqa uanga siunnersuutigilaarsinnaanerlugu paasitinneqalaarpoq uanga naluara sunaanersoq. Tassami takusinnaavara kisianni kissaatigivara aamma tusaasunut sunajunnik akuerileripput. Immaqa nassuiaatigillualaarlugu sunarpiaanersoq. Carsten nassuiaasivoq. Ja, qujan, qujan aperigavit. Imaattoq, Nanortalimmi namminersortut inissiat 40 hotellejlejligheditut sanarusullugu. Kommunip pilersaarusiaani tapisuliaq nummer 40 piffimmi akunnittarfiit sanarusuppaat inissiat 40. Taannalu imaattoq akuerineqarnissaa innersuussutigerusupparput. Una ilaa tusaasunut ukua YouTubekkut tusaasut aamma malinnaalluarniassammajunik aamma kissaatigilluaruk. Tassami hotellejlighedit 40. Taamatut kissaatigisimallugu sortaana. Aajuna aap imaattoq tunuliaritseq taama taasarpasippaat. Inissiat 40 hotellejligheditut attartortagassatut takornarianut sanarusullugu qinnuteqarnikuugamik. Tassani aqqusernit tamarmik imminut isumaginiarpaat Sarfamut tunngasut, sanaartorfigissaanissaq aamma imminut suliariniarlugu. Sumiiffik pineqartoq Tassa iliveqarfiup qulaatungaaniippoq aqqusineq akiani. Taava immaqa naluara saas fremstilling immaqa atualaarsinnaagaanni paasilluarlugu sorpisunarpiaanersoq. Ja. Maria. Ja, uagut Siumuminngaanniit tusarniaassutigineqareersimammat taavalu innuttaasunik ajorineqarnani uagut Siumuminngaanniit akuersissutigaarput. Tusarnaartut eqqarsaatigalugit una, qanormaa, aallarniisutut oqaaseqaataa taanna nipitiimmi atuarsinnaavara. Kommuninut pilersaarummut ilassut nummer 40 Nanortalimmi akunnittarfinnut angerlarsimaffittut atortulersukkanut tunngasoq. Kommunimut pilersaarummut ilassut Nanortaliup avannaani illoqarfiup ilaani alianaaqisumi akunnittarfimmut angerlarsimaffittut atortulersukkamut nunaminertanik immikkoortitsinermut tunngasuuvoq. Qaqortumi mittarfiup aamma isaqoqqammat. Pissusissamisuuginnartumik maligassaanik unnuiffissat pioreersut ilaniarlugit sumiiffik immikkoortinneqarpoq. Silaannakkut angerlannerup annertusinera ilaasullu aqqutaasut amerlassusii pissutigalugit unnuiffissat assigiinngitsitaartut pisariaqartinneqalerussapput. Pilersaarullu taanna suliarineqarsimavoq, tassanilu iliveqarfiit avannaatungaani qulaatungaani aqqusineq akiani qinnutigineqarpoq. Byggemodning, tassa nunagissarnertaa aamma tassa suna tamaat suliarinnittussaq nammineq akilerlugu taamatut qinnuteqarnikuuvoq. Ila. Teknikkeqarnermullu avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliami akuerineqareerluni massakkut kommunalbestyrelsip akuerisassanngorpaa. Tusaasakkalu malillugit Inuit Ataqatigiit, Siumut Demokraatillu taanna akuerisassatut inassutigivaa. Nassuiaatiga naamappa? Aamma Inuit Ataqatigiit akiverivaat. Ila, oqarpa. Ja. Taamaammat punkti taanna naammassisinnaalerparput Minillu iseqqissinnaanngorluni. Ja. Immikkoortut arfineq-sisamaannut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassani najukkamik ataatsimiititaliaq sammineqarpoq. Kommunalbestyrelsinngortut nutaat aammalu borgmesteri kissaatigisimavaa lokaludvalginut qanormaa, illoqarfimmi najukkanik ataatsimiititalianik qinersinnginnermi vedtægti, qanormaa taasarpa? Vedtægt. Vedtægt. Hva? Ileqqoreqqusai nalilersoqqississanngorlugit suliarinikuuarput aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami. Tassanilu aalajangersimasumik Aalajangerteqarpoq tassa ileqqoreqqusani allannguutissanik siunnersuuteqarluta taakkullu suliamut tunngasumik qanormaa. Bilaget. Ilanngussanik ersipput. Immaqa nassuiarsinnaavara qanormaa. Qinigaaffik ukiut sisamaasaraluarpoq. Taavalu ilaasortat tallimat tamarmik qinigaallutik. Tassami qinikkatut taaneqartarlutik. Massakkut allannguutaa imaappoq qinigaaffik ukiuni marlunni suseqalerpoq. Qinigaasussallu pingasuinnanngorlutik. Illoqarfinnillu nammineq aalajangikkamik peqatigiiffinninngaanniit sinniisussanik marlunnik taasisussanngorput. Anguniagai aallaavigalugit qanormaa. Ilaasortassanik innersuussaqarsinnaanngoqqullugit. Siuliani ingerlariaaseq takutikkami ukiut sisamat sivisuallaartut. Ilaasortanngornikuusullu ilaatigut illoqarfinni allani nuussimaneranut imaluunniit sulianik allanut suliaqarneranut najukkamik ataatsimiititaliami sulinertik unitsittaraat qinigaaffik naanngitsoq. Taamaammat naalisarnissaa kissaatigisimavarput. Taavalu peqatigiiffinninngaanniit ilaasortaqarnissaa innersuussutigalugu taamaasillutik peqatigiiffinninngaanniit sinniisut aamma immikkut iluminni toqqarsinnaanngoqqullugit. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq akuerineqarnissaa inassutigivaat. Taamatut oqaaseqarlunga aperissuunga kommunalbestyrelsip akuerisinnaagaa allannguutissai. Inunnguaq. Uagut Demokraatininngaanniit allannguutissat. Akuerivarput. Maria. Uagut aamma Siumuminngaanniit najukkamik ataatsimiititaliami allannguut akuerarput. Inuit Ataqatigiit. Ivalu. Nipeqanngilaq. Mikrofon. Ja. Skærmi tammalaarami. Lokaludvalgit ingerlaneranni ukiut kingullertigut sekretariatiminngaanniit akisussaaffigineqartut ingerlasarnikuupput. Taava siorna kulturilerisut piumaffigineqarnikuupput, akisussaaffik tigusagaat lokaludvalg pillugit sekretariat, qanoq allattaallutillu. Uani ersarissumik allaqqannginnami taakkutai. Arlaatigut aamma ersarissarneqalaartariaqassapput. Kiamuna lokaludvalgit akisussaaffigissagaat sekretariatip imaluunniit kulturafdelingip. Uani ersarinngillat. Taavalu aamma suliarisartagaannut tunngatillugu ima illoqarfitsinni pingaaruteqartartorujussuupput inuit taakku. Aamma ilumoorpoq aallarteqartarnera allallu patsisaallutik qujanaq qinigaaffik sivikillineqalaartoq. Isumaqarpunga aamma iluarnerussasut taamatut. Kisianni tassa taakkununnga akisussaaffik kiamun paarigaa tassani ersarilaartumik aamma allaqqasariaqarnissaa kissaatiginassaaq. Qujan. Naluara vedtægt maleruagassanik allaqqaffaaриttariaqarmat. Allaqqannginnami. Tassami, tassani allaqqassanersut naligiga, qanormaa. Referatimi immaqa allakkutsigit kingusinnerusukkut taanna ersarissaarneqarsisoq, qinersisoqannginnerat. Allannguutissatut ikkuteriarlugu immaqa aamma taava aalajangiiffigisariaqarpoq immaqa. Tassani siunnersorneqalaarnissaa pisariaqartippara. Referatimut ikkussinnaavarput. Ataatsimiititaliami eqqaamagakku. Tassani kulturi ataatsimiititaliaanut akisussaaffik inissinneqartussaq. Kommunalbestyrelsip akuerisinnaaneraa referatimut ikkunneqarpat immaqaluunniit suliaq utertinneqassanersoq aallaqqaataaniillu suliarineqarluni. Uani aamma innersuunneqarnikuuvoq. Ukua ileqqut nutaat atuutiliissappata, missingersuutinik 2026 aamma ilanngunneqassasoq. 2025-mi missingersuutinik ilanngunneqarnikuunnginnami lokaludvalgini. Kisianni nalunngilara aamma aningaasanik atuilaarnikuusut taakkua sekretariatiminngaanniit akilerneqarnikuupput. Tassa allannguissagutta taava uterteqqinneqartariaqarpoq ataatsimiititaliamut taavalu kommunalbestyrelsip aatsaat ukiamut akuereqqillugu. Ila. Paasinarlunngilara ila. Taamatut inissinneqarsinnaavoq aamma temadagimut sinaakkuserniorneranut. Taava missingersuutit suliarineqalerpata ilanngunnissaa lokaludvalgimut. Una akuerinngikkutsigu taava lokaludvalginut qinersinissaq aamma ukiamut utaqqisittariaqaratsigit. Vedtægt piseqat malillugit qinersititsissanngikkutta. Taanna uggorilaarpara. Taamaammat neriuppunga immaqa nassuiaanertalimmik nassiunneqarpata taanna naammagineqassasoq taavalu referatimi allanneqarluni ersarissarneqassasoq lokaludvalginut taavalu aqutsisunut kiap akisussaaffigineraa. Kinguartinnissaa kissaatiginanngilaq. Stina? Ja, tassa taanna oqaatigerusutaq oqaatigivat. Ersarissarneqarani imaqarniliami ersarissumik tamarmik akuerisinnaasaannik. Taava kinguartitsisoqassanngilaq. Una imaat nukingerpoq. Pisariaqarpoq. Referatimut ilanngussavara. Aap. Taamaasilluta immikkoortut arfineq-sisamaat naammassisinnaavarput. Massakkullu ilisimatitsissutsinut killippugut. Siullertut immikkoortut qulingat isumaginninnermi akisussaaffigiunnaarsinneqarallartut pillugit ilisimatitsissut, tassani ilanngussat arlaqarput. Isumaginninnermullu ataatsimiititaliaq taanna suliaq samminikuuaat, ilisimatitsissutitullu ingerlateqqillugu kommunalbestyrelsimut. Arlaat tassunga tunngasumik oqaaseqarusuppara. Inunnguaq. Qujanaq. Soorunami killiffipput tassunga uggornarpoq tassaniittugut aamma neriuppunga erniinnakanneq sukkasuumik tikeqqissinnaasagipput tamanna. Taava assigiinngitsut aamma Kaarlakkullu ataatsimeeqatigiinnerani killiffik iluamik paasisaqarfigalugit paasinarput suut pisariaqartitsivinnersut taavalu suut suliarisinnaannginnerigut erloqinalaarpoq. Assigiinngitsunik siunnersuutinik ingerlataqarpugut, ataatsimoorpugut, aamma sukataarissaaq tassani eqqaasaqalaaginnarusullunga oqaaseqalaarpunga. Qujan. Kaada? Qujanaq. Tassa qinikkatut ivertinneqarnertut kinguninngua maajip arfineq-aappaani ataatsimeeqqaarnitsinni tassa paasitinneqarpugut tassani meeqqanut inuusuttunut innarluutilinnullu sullissineq pillugu suliaqarsinnaajunnaarallartugut Kommune Kujallermi piffinni tamani. Tassani taava suliassat, suliassarititaasut ulluinnarni Naalakkersuisoqarfimminngaanniit ingerlanneqalernikuupput. Aamma ilisimatinneqarpugut 180 millioninik taakkua aningaasanik ingerlatsinerminni atugassaqartinneqartut. Unamminalaarsimavoq taanna taamatut ilisimatinneqarnerput ataatsimiititaliatut. Soorunami sullissinissamut akisussaaffiit allat tamarmik sinneruttut ingerlanneqaannarput. Uani unamminarnerpaasimavoq paasillugu isumaginninnermi ingerlatsivinni aqutsineq kipiluttunarsimavoq aamma naammatsinni piffiit ilaanni sulisussaqarniartarneq. Taamaammat kissaatiginartittukuluuara uanga siulittaasutut piffissami aggersumi pisortaanermik atorfinitsitsineqarniariarpat aamma taanna borgmesterimik eqqaaneqartarmat taassuma kingornatigut isumaginninnermi pisortassamik piaartumik inuttassarsiuineq ingerlanneqariarluni atorfinitseqarumaassasoq. Siunissami isigisumik eqqarsassagutta taava eqqarsaatigilluartariaqarparput aamma taanna temataagimik eqqartugassaasoq ilanngullugu soorunalimi ingerlatsineq maannamut qiviaqqissaartariaqarparput piffinni ataaseq tassami illoqarfinni nunaqarfinni isumaginninnik sullissineq pitsaanerusoq angissagutsigu immaqa nutaamik immaqaanngitsoq nutaamik eqqarsavittariaqarpugut, soorunalimi pikkorissineq taanna sulisoqarnissaq sulisullu paarilluarnissaanut aamma sakkussanik assigiinngitsunik piusunik peqalertariaqarpugut. Suliassaqaqaaq aamma atseeqatigiinnikuuvugut ungasinngitsukkut ukiut tulleriit aggersut 26-27-kkunni angerlarartitsinissaq soorlu eqqaaginnaraanni meeqqanik angerlarsimaffiit avataanut inissinneqarnikunik. Aamma taannaannarluunniit taassumaannalluunniit suliaq kivinnissaanut annertoorujussuarmik imminut piumaffigissuugut. Aamma sulisunik paarinniinnarnissamut tassani nutaanillu immaqa atorfinni tassami suleriaatsinnut nutaanik ingerlatsilernissarput taanna sanioqqussinnaanngikkipput uanga eqqarsaatigivara. Taava aamma eqqaarusussavara nassuiaaneqarnikuugatta tassa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit ataatsimiititaliatut malinnaatinneqarnissarput suliat suut ingerlappat suut sumut killippat taakkua kipiluttunarput kingullermik aamma ataatsimiikkatta juunimi eqqaavarput. Taakku amigaatiginaqaat taamaammat innersuussutiginikuuarput piaartumik Naalakkersuisoqarfiup malinnaatitsivinnissaa ataatsimiititaliami qaammammut ataatsimiikkaangat malinnaatitsinissaa taanna piviusunngortinneqartariaqarpoq. Apeqqutissaqassagissi piareersimavunga, qujagallarpunga. Ja, qujanaq Kaada oqaatigisannut. Margrethe aamma nappaanikuuvoq. Qujanaq. Qujanarlu ataatsimiititaliami inunnut isumaginnittoqarfimmut siulittaasup ersarissaateqarninnut. Una akisussaaffigiagaaneq siorna pinikuuvoq qinigaaffiup siuliani inissisimasoq. Borgmesterip siulikkani atorfilinnut tunngatillugu unamminartoqartillugu saagit amerlasoorujussuit kommunitut angimmanneqarsinnaanngitsut ikiorserniarluta Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit ikiorsiissaqarnikuuvoq. Taassumalu malitsigaanni kommunaldirektøriusimasumik akisussaaffigineqarnikuuvoq ilisimatitsissutigineqartassallutik sumut killitseqarnersoq. Taava aamma nammineerlunga oqariartuutiginikuuara aningaasatigut inissisimaneq aallaavigalugu uagullu akisussaaffik taanna nammineq malinnaavigisinnaaneq ilungersunartutut uanga aamma nammineerlunga oqariartuutiginikuuara taavalu noqqaassutigisarlugu malinnaatinneqarnissarput. Ullumi aningaasaqarnermut killiffimmi oqariartornermi sippuisoqareersimanera oqariartuutigineqarpoq. Taamaammat pingaaruteqaqaaq akisussaaffiit taakkua marlunnik paarineqartillugit aningaasallu taakku atorneqartillugit kommunimi naggataatigut matussuserneqartarnissaa sippuisoqareersorlu. Taamaammat pingaaqaaq malinnaatinneqarnissarput taavalu aamma akisussaaffimmik nammaqatigiittutut suleqatigiilluarnissarput. Una qujamasuutigivara naalakkersuisunngortoq nammineerluni tikeraarnikuugami aamma borgmesteri aamma peqatigiartorlugu taavalu aamma pilersaarusiorlutik atsioqatigiinnikuuneri meeqqat angerlarsimaffii avataani inissinneqartartut kommunimi aningaasaliissutigineqartartut pisussaaffigigamimmi aamma inatsisitigut pituttorsimavugut meeqqat taamatut inissisimasut uagut qanoruna, suliniuteqarfigisussaasallugit. Taamaattorli aningaasatigut inissisimanitsinni aamma artukkeerujussuartarput. Uani ilisimatitsissutigilaassavara uanga nammineerlunga noqqaassiinikuuakka naalakkersuisut akisussaasut taakkunani piumaffiginikuugakkit taakku pingasuusut kommunalbestyrelsimi naapeqatigerusullugit pingaaruteqaqigami akisussaaffiit taakkua imaannaanngitsumik inissisimasut eqqartueqatigiiffigisarnissaat. Qujanaq. Ja. Margrethe, qujanaq. Tassa område, at akisussaaffik taanna angisoorujussuuvoq aamma innuttaasut amerlasoorujussuit uani sullinneqarnera pineqarpoq. Inuuneranut sunniutilerujussuaq aamma siunissaanut sunniutilerujussuaq. Inuit maani eqqartorneqarput, meeqqat eqqartorneqarput, inuusuttut eqqartorneqarput, peqqutilimmik ikiugassat. Taamaammat soorunami kiap akisussaaffigineraa pingaarpoq, kisianni pingaarnerpaarpaarpaavoq suliassat peqqissaartumik inatsisit malillugit suliarineqartassasut qulakkeerniarlugu innuttaasut pisinnaatitaaffitik aallaavigalugit sullinneqarsinnaaneq. Taava apeqqutaatinngilara uanga massakkuugallartoq. Kommunimi sulisuunersoq imaluunniit Namminersorlutik Oqartussanit sulisuunersoq. Pingaarnerpaaginnarpoq suliassaq peqqissaartumik naammassineqartarnissaa. Qujavunga aamma naalakkersuisunngortoq taanna anersaaq pigalugu suleqatigiinneq ingerlateqqikkusukkaa. Aamma taamaammat aqagu aamma qanormaa, ingerlatsivimmi akisussaasut taakku ataatsimeeqatigissavakka. Qanimut suleqatiginissaa taanna qanormaa, sulissutigalugu. Imaluunniit aamma ila qaquguunerpoq sullissineq taanna tigeqqitsissaavarput. Qulakkeertariaqarparput aamma ilisimassallugu pissutsit pitsanngoriartornersi imaluunniit aamma taakku assinganik unammillernartumiinersut. Suliassat ikilisimanersut aammalu pitsaanerusumik naammassisimaneraat. Una Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut atsiugarput Maasilu. Immitsinnut pisussaaffilerpugut nalilersueqqinnissatsinnut. Angerlarsimaffiit avataani inissiinermi siusinnerusukkut iliuuseqartalernissaq sulissutigissallugu taavalu uku meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikut tunngavii misissoqqeriarlugit ilumut pissusissamisoornersut, qanormaa, angerlarsimaffiit avataani inissinneqarsimanerat taavalu angerlarteqqinneqassappata, angajoqqaat suleqatigalugit pilersaarusiornissaq qanoq pisoqassanersoq angerlartinnginnerani. Immitsinnut pisussaaffilerpugut ukiut marluk ingerlaneranni 10 procentimik appartikkusussallugu taakku kisitsisit. 10 procent immaqa annertugisassaanngilaq kisianni tassami. Akisussaaffik angisoorujussuuvoq. Suliassartaa eqqarsaatigalugu angerlartitsinnginnermi qulakkeerinnassagutta ilumut pitsaanerusumik meerartaanut, pitikkusukkutsigit taava, angajoqqaat qanimut suleqatiginerit pisariaqarluinnarpoq. Pinngitsoorsagutsigilu amerlanerusut imaluunniit kisitsisit taamaaginnanngisanngippata siusinnerusukkut iliuuseqartarnissaq pisariaqarpoq. Tassani qitiusorujussuuvoq Naalakkersuisut aamma pisussaaffertik malillugu sullissisalersassasut maani Kujataani. Uani eqqarsaatigivara, katsorsarnerup tungaatigut aamma peqqinnissaqarfimmik sullissinerup tungaatigut, naartulernermiik imaluunniit suli naartulinnginnermi, paasissutissat taakku siammarterneqartartut naammaginanngitsumik massakkut ingerlanneqarput taavalu nakkutigineqanngippallaarlutik sineriammi naartulertut, meerartaajaartut, aammalu ernereernermi kingorna, suli meeqqaniilinnginnerani, meeraq taanna qanittut inuunermut aallartitsinera. Massakkut qulakkeersinnaanngilaat, suliassartik tassami naammaginartumik naammassinerlugu. Taamaammat uagut aamma killormut malersugassaqarpugut pinaveersaartitsissagutta Naalakkersuisut pisussaaffertik taanna iluamik aamma naammassinissaat qulakkeerniarlugu. Uagut maani kommunimi aatsaat periarfissaqartarpugut meeqqerivimmi, meeqqaniittalerpat, perorsaasut akornanni piguni maluginiarneqalerpat, peqqissutsimik taavalu ineriartornermik ilisarnaatai arlaatigut equngasoqarpat, amerlanertigullu ila massakkut ullutsinni pissutsit eqqarsaatigalugit meeqqerivinni sulisut, qanormaa pædagoginik perorsaasunut amigaateqarput. Aammalu immaqa ulapingaaramik, amigangaaramik. Taanna ilaatigut ilaannakortumik piffissaqarfigisarlugu nakkutigissallugu. Taamaammat siusinaartumik iliuuseqassagutta tassani aamma qitiusorujussuuvoq Naalakkersuisut qanimut suleqatigilernissaa, ikke kun på de områder. Uku områdit kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni aamma områdit allat eqqarsaatigalugit. Taannalu dialogeq aallartisarparput. Pisortatigoortumillu aallartinnissaanut aamma sulianik aallartitsillunga. Takusiuliulaartoorpunga. Stina? Ajunngilaq, tassa pingaartaat eqqartuiffigissallugu una. Oqaasissarparujussuakka annippatit, taamaammat uanga naatsunnguamik oqaatigilaaginnassavat. Tassa sulisussatta piareersarnissaa taanna, område taassuma naalakkersuisoqarfiit massakkut tigummiagallagarisaata tigeqqinnissaanut sulisunik piareersimasuuteqarnissarput allaliorneqarneq naalakkersuisoqarfiup peqataaffigisariaqarpaa arlaatigut ilillugu. Imaat, kommunit eqqugaarujussuarput ukiut qassit qaangiupput, naalakkersuisoqarfiup ataani Socialstyrelse pilersinneqarmat. Aamma taamaalilluta sulisorpassuit annaavarput psykologit inulerisut ilaat ilanngullugit. Taanna inuit nunatsinni taakkuinnaagatta ilinniarsimasut taakkuinnaallutik soorunalimi suliffiit isaasilerlugu oqinnerumaat ilinniakkatsinnut aallaavillit ujartortarparput. Allatut ajornartumik ilaasa illoqarfik neerusukkaluarlugu kisianni suliffik nuttuisoq malillugu aallartariaqartarpoq. Taamaalillutik pingaartumik kommunit mikinerit ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik eqqorneqarput sulisussaaleqinerup tungaatigut. Taamaammat meeqqanik angerlartitsinissamut suliaqassagutta annertuumik pisariaqarpoq aamma sulisunik pikkorissunik angerlarsimaffiit piareersimanissaannut sullissisussamik qularnaarinninnissarput. Taamaattumik ukiut marluk ingerlaneranni uku 10 procentit sumut killeqarumaarnersut pissanganarimaarpoq. Aamma pissutigalugu angerlartitsiniaanerluta angerlartitsisinnaannginnatta. Taama qanorluunniit piumatigigaluaratta. Suliassartalerujorujorujussuugami annertoorujorujussuarmik. Oqumaatorujussuugami suliassartaa. Taamaammat una imaat, tassa siorna saaffiginnissitigisariaqarsimagakku imaannaasimanngikkaarpoq uannut aamma taanna aalajangerniarneq kisianni ullumikkut ugguanngilluinnarpunga, pissutigalugu sullitagut pineqarmata uani aammalu sulisugut qasusut. Taamaammat ullumikkut killiffitsinni taamatut killiffeqarnerput tujorminaraluartoq kisianni isumaqarpunga eqqortuliorsimallugu taamanikkut saaffiginnikkaa. Taamaammat ilisimatitsissutip una tassa uanga tusaatissitsigivarput. Qujanaq. Qujanaq. Allanut oqaasissaqartoqanngippat immikkoortup tullianut ingerlaqqissuugut. Assinganik ilisimatitsissut isumaginninnermut pisortaqarfiup kommunip isumaginninnermut ingerlatsinera pillugu misissuinera. Tassa misissuiartortoqarnikuuvoq taannalu inernera aamma nassiunneqarnikuulluni isumaginninnermut ataatsimiititaliamilu sammineqarnikuulluni, taamatut taava aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut nassiunneqarnikuulluni. Massakkut kommunalbestyrelsimi saqqummerpoq, aallarniutigigalugu uanga immaqa aamma aatsaannguaq oqaatigisakka nangiinnarlugit oqaatigisinnaavara ajorluinnaqqissaartumik inissisimasaqartoq. Una misissuinerup inernera tupannarpoq atuarlugu. Aamma eqqarsarnarpoq qanoq isilluta tassunga killissinnaagatta. Isumanni ulluinnarni ingerlatsinermi aqutsinermiippoq. Politikkikkut piumassuseqartoqaraluarpoq, aamma piumassuseqaannartuarteqarnikuuginnaavippoq, meeqqat inuusuttullu innarluutillu taakku iluamik sullinneqarnissaat kissaatigineqartuaannarpoq tamani. Arlaannalluunniit qinikkat suliat imatut suliarineqarnissaannut kissaateqarnikuunngillat. Aqutsinermiippoq, ulluinnarni ingerlatsinermiippoq, aamma nakkutilliinermiippoq. Taamaammat imatut misissuinerup inerneqarnera isumaqarpunga tusaatissatigiinnarnagu pisussaaffiliivoq uagutsinnut, ulluinnarni aqutsisugut sakkortuumik piumasaqarfigilissagigut qinigaaffik una iluani qulakkeerniarlugu politikkikkut anguniakkat ulluinnarnilu angusat tasiorlutik ingerlaqatigiittalerniassagamik. Massakkut politikkikkut piumasaqaraluartoq killormut tasiornagu ingerlasaqarsimavoq. Nakkutigineqarsimanngilarlu, kinguneqarsimanngilarlu. Uanga qinigaaffimma iluani imatut sulisoqarnissaa kissaatiginngerujussuarpara. Taanna apuukkusuinnarpara. Allanik oqaaseqartoqassanngippat immikkoortoq taanna aamma naammassisinnaavarput. Immikkoortoq Margrethe. Qujanaq. Qujanaq borgmester oqaatigisannut, isumaqatigilluinnarpakkit, qinikkatut akisussaaffik annertoorujussuuvoq maannakkut naammaginanngerujussuartumik inissisimasoq pitsanngorsaaviginissaat tamatta peqatigiilluta, kujataameeqatigiilluta taavalu aamma assaat tamarmik atorfissaqartinneqarput. Aamma ilumoorpoq nunatta inissisimanitsinni oqariartuutigineqaqattaartoq nammatagu maannakkut imaannaanngitsorujussuuvoq aamma atorneqartoq aamma nassuerutigineqaqattaarneri uanga iluarisimaarpakka. Nassuerutiginninnermi inissikkaangatta ilisimaarilertarparput aamma suliassaqartugut akisussaaffimmi annertoorujussuarmik. Taamaammat Naalakkersuisunit tikeraarneqarnikuunitsinni aamma malitsigaanni nakkutilliinerup annertusisamik, oqariartuutigineqarneq nakkutigineqarnerput suli annertunerulertussaasoq. Suleqatigiilluarnissarput pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna borgmester oqariartuutitik ilaliulaarniarlugu oqariartuuterusullugu. Qujanaq. Ja. Qujanaq. Immikkoortoq Taamaasilluta matusinnaanngorparput. Massakkullu ataatsimiititaliami siulittaasumiit ilisimatitsissutit ingerlatissavarput. Tassani siunnersuutigissavara isumaginninnermi ataatsimiititaliaq siulliulluni ilisimatitsissumik apuussissasoq. Kaala, apuussassaqarpit? Qujanaq. Tassa marluk periarfissat ataatsimiinnikuuvugut. Soorunami eqqartussanngilakka, suna eqqartortarnerup ataatsimiititaliami. Kisianni eqqartukkagut uku siuliani eqqarsaatigalugit tassa kipiluttunarsimavoq taanna iserfigisinnaanngisatta, annertuukuluupput taakku meeqqanik innarluutilinnut tunngasut. Killeqarsimaqaat taakkua. Aamma malunnarpoq innuttaasunut taanna sianigineqarpallaarsimanngilaq, naluneqarpoq. Peqqutigalugu saaffiginnillattaarteqartarpoq innuttaasunik uannut siulittaasut taava taakkua ingerlatsivimmi ingerlateqqinnerit pillugit ilisimatitsiinnartarpugut soorunalimi. Uanga nammineq qinikkatut attuumassuteqarfigisannik isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasutut utoqqarnik politikkissat siunnersuut systemimi tassami kommunimi apuunikuuara ilisimanngilara sumut killinnersoq, tusarniaavigisassat assigiinngitsut aqqusaagassaasammat aamma. Taava uani aatsaannguaq punkt siuliani eqqartorneqartoq taakku, soorlu pisortanit ikiorsiisarnermut attuumassuteqarmata aamma, tassa ukuupput suliffissaaleqineq pissutigalugu pisartagaqartartut. Taamaammat Septembarimi seminarernissatsinnut aamma taakkua qanoq politikkikkut suliniarfigerusunnaqimmatami, aamma oorimeeqigatta amerlanerpaat assaat sulilernissaat taanna tamakkua aqqutissiuunneqajaanerisarnissaannik aamma eqqarsartaqaanga aamma eqqartueqatigerusunnaqaasi ilissi tamassi qinikkatut. Suliassaqaqaagut, qilanaarpunga septembarimi najuulluta, naatsorsuutigaara najuulluta eqqartueqatigiinnissatsinnut. Qujanarlu. Ja, qujanaq Karlamut. Taava inerisaanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Maaliaaraq. Ja, qujanaq. Uagut inerisaanermut ataatsimiititaliami atuarfiit annertuumik eqqartorpagut ataatsimiinnermi uani. Taava Nanortallip Atuarfia annertoorujussuarmik eqqartornikuuarput suliaq ingerlavoq tassami. Suliniuteqartoqarpoq atuarfik nutarterneqarpoq massakkut juulimilu naatsorsuutigineqarluni piariissasoq. Taanna tusarluarnarpoq. Erhvervsklasse, taanna massakkut eqqartornikuuarput aamma Qaqortumi misileraataasussaammat taavalu kisianni qinersinerup eqqorsimavaa erhvervsklasse Qaqortumi misileraataasussaq aggustusimi aallartittussaagaluaq inississuffaarittareernikoq maannamut suliaq uninngavoq. Inatsisartoqarfimmi tassani kanngikkami. Taava suliniutigivarput qanittukkut tusagaqassuugut aamma tassani tunngatillugu. Ja, taakku annerusumik immaqa uanga imaaterusuppakka. Ataatsimiinnerpassuit ingerlanikuupput qanittukkut aamma pivoq. Ataatsimiinnerillu taakku tamarmik eqqartunngikkaluarlugit. Tassa atuarfimmi annertoorujussuarmik ataatsimiinneq imaqartinneqartarput. Ja, arlaat peqqutissaqaruni takanna. Pipaluk. Qujanaq. Tassa siunnersuuteqarnikuuvunga atuarfimmut tunngatillugu. Maajip 13-ianni Nanortallip Atuarfimmut tunngatillugu. Akissutimi suli pinikuunngilanga utertiffigineqarnangalu. Kisianni Inuit Ataqatigiinninngaanniit Ivalumik ilisimatitsissutinik pilaarnikuuvunga. Uanga isumaqarpunga ukiorpakuluunnik aaqqiigallarnerit, ingerlasarnerit, akuersaarsinnaanagit. Iluarsartuutilaaginnariarlugu atuartut uteqqissappata nalunngilara ukiunik aggersunik aamma ajornartorsiut taanna takkuteqqitsissaasoq. Taamaattumik siunnersuuteqarnikuuvunga Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqaqqusullunga. Taanna neriuppunga saaffiginnissuteqarnissaq siunniunneqarsimassasoq. Taanna apeqqutigilaarusuppara. Ja, Pipaluk qujanarujussuaq. Saaffiginnissutit pillugu immikkut ataatsimiinnikuuvugut teknik aamma inerisaanermi ataatsimiititaliat immikkut akimorluta ataatsimeeqatiginikuuvugut. Tassanilu ilumoorpoq, aaqqiigallartarneq aamma taanna eqqartipparput ataatsimiinnitsinni. Aaqqiigallarinik taava arlaat ajoqutut takkuteqqissooq. Taannalu apeqquteqaatigivarput qanittut torrallassinnaanerlugu siunissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni massakkumuugallu ukua suliassaaqat taakku teknikkit nassuiaatigivai suliaralugit taavalu tivalersoq aggustusimilu naammassisissaq. Ja. Yes. Taama. Tassa taakku qangali pilersaarutaareernikuupput. November 21 saaffiginnissuteqarama Nanortallip Atuarfia iliuuseqarfigineqassasoq. Massakkut tassa taakku iliuuseqarfigineqartut suliarinikuusagut. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu massakkut saaffiginnittariaqarsorivugut Naalakkersuisunut, aammalu nipituuliornerusariaqartugut Nanortallip Atuarfia iliuuseqarfigineqassasoq. Oquttoq annertuvoq. Iluarsartuunneqarnera, ja, iluarsartuuppoq kisianni ukiuni aggersuni suli ajornartorsiut taanna takkuteqqississaaq qaquguluunniit. Annertuumik iliuuseqarfigineqanngilaq. Qujanaq. Qujanaq, taanna suliaq pimoorulluinnarlugu tiguarput, aamma Siumut teknikkimi akisussaasutut aamma taanna tiginikuuaa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu iluarsiisoqartoqarnissaa kissaatigingaarparput, suliassarlu taanna pimoorussatut, eqqartugassatut allapparput. Qujanaq. Ja, Maaliaaqami allamik oqaasissaqarteqanngippat. Teknikkimullu avatangiisimullu ataatsimiititaliaq sinnerlugu siulittaasup tullia Malik Frederiksen ilisimatitsissutissaqarnersoq paaserusuppara, taava, Carsten kisianni aamma sillimavoq arlaannik oqaaseqassalluni. Tassa imaattoq ataatsimik kingulliit marluk teknikkimik ilaanngilanga peerpaara imaattoq ajornartorsiutigalugu. Taava neriuppunga imaattoq Carsten taanna tigigallarsinnaanagaa. Ja, Carsten, takanna. Yes, qujanaq. Teknikkimi avatangiisinullu ataatsimiititaliami marloriarluta ataatsimeereernikuuvugut. Taavalu suliniutit qanoq taasarpaat. Massakkorluunniit suliarisariaqartut iliveqarfik aallartinnikuuaat. Taannalu immattoortarnermut tunngaveqarluni. Ilisinermi ilaqutaasut, soorunami tujormisimaqaat taamatut immattooqisumik ilisillutik. Suliniutit aqaguani aallartippaat. Tassanilu Permagreenip kussiniliorlutik aallartipput imaasarlugulu. Taava iliveqarfik aappaa, dyrlægip illua B5 tunua ujaraajartippaat, ujaraajartipparput inuit 30 tassani ilineqarsinnaanngornikuullutik maannamut. Suliniuttulli, Chile atinnguani kussinerit suliarineqarnissaat taavalu issumik immerneqarnissaa aallartinnikuuvoq teknikkeqarfimmi Paaviap, suliaq ingerlappaa maannakkut qanoq suliarineqassanersoq. Taavalu taakku ilisisut ilaquttaminnik ilisinikut ilagiit sinniisaat biskoppilu ataatsimeeqatigisimavaa maanngaanniit teknikkeqarfimminngaanniit siulittaasoq borgmesterillu. Ai, ai, ilaanngilatit. Kisianni, nuunneqarnissaa imaattoq. Ilisaanikoq. Biskoppip akuerisimanngilaa. Taavalu maannakkut naalakkersuisumut saaffiginninnikuupput ilaqutaasut. Taanna uagut soorunami susinnaanngilarput. Utaqqiinnarpaat akineqarnissartik. Narsami, iliveqarfik nutaaq ungalilernissaa, sulisussarsiorneqarpoq aamma. Naalakkersuisut maaniinnikuuvoq Bentiaraq eqqaavissuarmut pulaaqatiginikuuagut sulisuilu. Taakkulu assut tupigusupput kusanangaarmanngooq. Tassani illalaarpugut soorunami. Ila ilumoortunnguasii sinerissami ajorsimagaanni eqqaaveqarneq. Uagut eqqaavippunngooq kusanaqaat. Kisianni suliniutit tassani aallartisareerput. Taavalu qatserisarfimmi aamma pulaarnikuupput ilagivakka Siumut ilaserimmanga. Oqaluttuartinneqarama, suna ajornartorsiutaanersarnersut ulluinnarni qatserisartooreernerup kingorna. Tassani nassuiaat oqaluttuusimavakka psykologinut tunngasut amigaataaqisut. Nalaatagaammi annertusaqimmata. Tassani suliniit aallartereersimavaat psykologinik onlinekkut saaffiginnittarfissaqalernissaq. Ilisimatippaanga Bentiaqqap. Suliniutertaaq pimooruttukuluullugu. Qujanaqaaq, neriuppunga iluatsissasoq qanittumi. Allamik eqqaasassaqanngilanga maannakkumut. Immaqa naatsunnguamik uanga oqaatigisinnaavara tassa teknikeqarfimmi pisortaanikoq soraarnerup kingorna pisortaagallartoq aamma aalajangernikuuvoq soraarniuteqassalluni. Taavalu inuttassarsiornera taanna nutaaq ingerlanneqarnikuuvoq. Ullumikkullu taanna killeqarluni qinnuteqarfissat. Taamaammat nutaamik inuttassarsiornera taanna suliaq aallartinnikuuarput aamma qilanaarivara qanoq taanna inerneqarumaarnersoq. Qularnanngilaq teknik taava avatangiisinullu ima ingerlatsiviup ataani kipiluttunartumik ingerlasaqarpoq. Taanna innuttaasut isigisinnaagamikkit, naamasinnaagamikkit, attorsinnaagamikkit, immaqa annertunerusumik maligivaat. Taamaammat qilanaarivara aamma taanna nutarsarlugu eqqarsaqatigeeqqinnissaa pisortassaq nutaaq. Carsten ilassutissaaq. Ilanngussilaassuunga, Naalakkersuisoqarfimminngaanniit akuerineqarnikuuvugut eqqakkanik ikuallaasinnaanermut. Taannalu atuuppoq suli. Silaq anorilu apeqqutaatillugu qaqugu ikumatitsinissartik suliniutigivaat. Ja. Kaada, nappaava. Qujanaq, teknikeqarneq eqqartornerani eqqaalaarusukkit, Narsami eqqaavik kusananngilluinnarluinnaqqissaarpoq. Tassami peqqinnanngitsukuluummat alliartuinnavippoq, naluara suna poortortarsimassaneraa eqqakkagut Narsami. Aammalu teknikkimik tunngasunut sulisoqanngilaq, allaffimmioqaannarput, Narsami illut ilai takussunarput. Taamaammat assukulooq teknikeqarfimminngaanniit sulisumik, tassami immikkut ilinniagaqarsimasarmata tamakkua alakkarterneqarnissaa sulisoqalernissaata tungaanut pisariaqartittukuluuarput. Aamma eqqaavi peqqinnanngilluinnarpoq. Aamma akilliit eqqaaneqaqattaarnikuupput taakku orsunut tunngasortaa. Taamaammat innersuussutigerusuinnarigaanni alakkarterneqartariaqavippoq Narsaq teknikkimik tunngasumik. Qujanaq. Qujanaq. Qanittumi Narsamiikkatta naalakkersuisorlu utoqqaat illersuisuat imaluunniit oqaaseqartartuat naapikkiartorlugu, maani teknikeqarfimmi sulisumik nassarluta tikitseqarnikuuvoq, alakkarnikuuaa iliuusissallu taakku tullinnguupput. Taamaammat aamma ilisimatippara akilliineq orsuiaasarfiit taakku pillugit. Neriuppunga taakku qisuariarfigineqarumaartut. Kisianni sulisoq taanna massakkut feriarpoq paasililaartussaallunilu, ataatanngulerami. Kisianni suliaq piaarnerpaamik iliuuseqarfiginissaa noqqaassutiginikuuara. Hans Erik, Karen Maria, Pipalullu aamma nappaanikuupput. Qujanaq, teknikkimi avatangiisinullu ataatsimiititaliap saqqummiussaanut qujanikuuluarput. Taava una aamma oqaatigerusuppara ataatsimiititaliap akimorlutik ataatsimiissimanersut taanna tusarluarneq nuanneq iluaq. Immissinnut paaseqatigiilluarsimallutik qularitiganngilara immissinnut oqaaseqatigiilluarsimanissarsi. Una apeqqutigerusuppara, tassa aqqusinerluttukuluuvoq kommunitsinni tamanna Nanortalik Narsaq Qaqortoq. Taavalu qinigaaffiup siuliani suleriisaasimasoq illoqarfiit ukiumut nikittaallutik suliarisarnerinnut tunngasoq tassa ukioq manna tassa nalunngisattut naatsorsuisinnaassusertut uanga, Nanortalik imaattoq aqqusineq assimiliterneqartussaagaluarpoq kisianni maannakkorpiaq ulloq manna tikippaat suli asfalterisoqarnani. Taavalu aamma qinigaasut kingulliit, qinigaaffiit kingulliit ataatsimiititaliaasa ataatsimiititsisarneranni eqqaaneqartarnikuuvoq, Nanortallillu Narsarlu asfalteritaa, massuma asfalteritaa kommunip asfalteritaa tulluanngimmata, asfalterisineq taakkununnga tulluartunik ujarlernikuullutik tassa innuttaasunik ataatsimiititsinerminni oqariartuutigisarnikuusaat. Taanna arlaatigut ilisimasaqarfigigisi ataatsimiititaliaminngaanniit? Qujanaq. Ja, Hans, apeqqut qujanaq. Ima nalunaarutigisinnaavara asfaltmixit 50 tons bestillerneqarnikuupput utaqqiinnarpagut. 20 tons Nanortalik, 20 tons Narsaq, 10 tons Qaqortumut. Putunik ilaartuutissatut atugassat. Ukioq manna ajoraluartumik asfaltilaarfipput ikinnavianngilaq, aserfallassimanami taavalu sulisoq tamakkununnga pikkorissornikkut maani sulisuat soraartaanikuugami sipaarniarfigineqarluni. Kisianni tassa asfalti neriuppunga sipalikkunnermi marluk pingasut iluanni tikittussaassasoq taakku asfaltmixit. Putunik ilaartuiniassammata, illoqarfinni taakkunani pingasuni. Taanna asfaltimut qanoruna asfaltimut siaarterisinnaasunik, eqqartitallannikuuarput illoqarfik peqarnissaa, uani takorloorpajaarparput mittarfiliortut asfaltiliutaat paasiniaaffigissallugu, kingornussinnaanерlugu. Maama makikinnerussaammat taakkununnga utertinnissaaninngaanniit. Taanna eqqartornikuuarput ataatsimiititaliami. Taava nassiussinnaarpasikkami illoqarfiit allanut. Taamatut mobiiliigami. Pitsaanerpaassasoq taanna takorloorparput. Taava oqaloqatiginninneq aallartinnikuunngilaq suli, taanna asfaltileerfimmut tunngasoq. Kisianni tassa neriuppugut taamatut iluatsissinnaasagipput naammassippata, mittarfiliortut. Ja, Karen Marie. Ja, qujanaq. Una una isaani pillugu uanga apeqqutigaara. Oqaraviuk una, tassa massakkut ikuallaavitut tassami eqqaavi ikuallanneqarsinnaapput massakkut. Assut qanoq taanna siunissami taanna isaani atugassarput. Ila nalunngilarput nunaqarfiit tamaavimmi atortussaqanngillat poortuinissaminnut. Taavalu aatsaat poortorneqarpat eqqagassat aatsaat tassa aallerfigitissaappat. Kisianni nunaqarfiit tamarmik aamma massakkut oqarpoq Narsami sulisoqanngillalluunniit poortuissussanut. Ila taava qanoq ittuuna taanna neqarpat. Eller, vi kan jo ikke blive ved med at bruge den der dispensation på, at vi må brænde affaldet. Eller isaanilu aningaasartuuffigalugu saniatigut tassami ataqatigiinnginnami taamaakkami assut paaserusunnarpoq qanoq ittut qanoruna iliorniartugut, taanna, ajornartorsiut, iluarsissallugu. Qujan. Uanga nappaalaarpunga taanna akisinnaasutut misigigama. Isaani, saaleplaneqarpoq. Aamma ikuallaavissaq nutaaq Sisimiuni naammassileruttorpoq. Taamaammat, qanormaa. Suli ingerlariaasivissaa nammineq aamma tiginngilaa. Una uagut isaanimmi akiliisarpugut aallertarnissaanut. Kisianni kommunip iluani eqqagassanik assartuineq taanna uagut ilutsinni eqqartugassarivarput. Aamma isumaqarpunga nalilersoqqissaartariaqaripput. Qanittut suliassaq taanna naammassissaneripput siunissami eqqarsaatigalugu. Ilumoorputit naammaginanngitsorujussuarmik massakkut killeqqavugut. Aamma peqqissutsimut peqqinnanngitsorujussuarmut atugaqartitsivugut ingammik nunaqarfittatsinnut. Sulisut amigaatigineqarput tamakkulerisinnaasut kisianni aamma taava isaanni tikissinnaanngippat aasinnaanngikkunigit taava iliuusissanik allanik aamma eqqarsartariaqarpasippugut. Taannalu oqallisigeqqissallugu tulluarsorivara aamma suleriaqqinnissatsinnut. Ikuallaavissaq nutaaq taanna suliarineqartoq Sisimiuni atileriarini aatsaat immaqa iluamik malugilissavarput qanoq sunniuteqassanersoq kisianni isumaqataavunga massakkut ingerlariaaseq akueriminaappoq aamma una kingunerivaa ikuallaanissannut qanoq akuersissutaagallartut taakku, eller hvad hedder det? Midlertidig afbrænding, tassami. Ingerlanneqarsinnaassasoq akuerinikuuaa Naalakkersuisut ulikkaartoqangaaratta, dispensationimik tassa pivugut, iliuuseqarnissatsinnut killissaq tikileratsigit. Tassa vi kan ikke bære mere, tassami. Taamaammat taamatut iliortariaqalerpugut massakkut. Og det svar, nå. Ja, qujanaq kisianni una aamma eqqarsaat, ja, Sisimiut ikuallau aallartippat, aallartilluarpat nalunngilarput tamatta oqiliallassasoq uagutsinnut. Kisianni aamma nassuerutigisariaqarparput nunaqarfiit tamarmik atortussaqanngillalluunniit poortuutissaminnik. Ila taava qanittut iliorniassuugut, taavalu ila kommunit taakkua isumagisassaavaa. Taannaannarun imaattoq erseqqarissaaq. Tassa suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutitsinni aamma allannikuuarput nalilissagipput suut offentlig-privat samarbejde ingerlanneqarsinnaanersut nalilersussallugit. Imminut akilersinnaaneruppat akisussaaffik allanut suleqateqarluta akisussaaffik taanna naammassinissaanut taava sulisussaqarniarnikkut taanna ajornartorsiuterput immaqa pitsanngornavianngilaq takorloorsinnaanngilara tassami at det bliver nemmere at få personale ude i bygderne assersuutitut. Taamaammat allatut eqqartuinissaq pisariaqarpoq. Periarfissat tamaasa eqqartorneqartariaqarput qaqinneqarlutillu. Qanittut eqqagassanik assartueriaaseqassanerlutik maani Kujataani. Illoqarfinni kisianni aamma nunaqarfinni. Nå, nappaasaq arlaliigamik Pipaluk siulliuvoq. Mikrofoni qaminnga. Una eqqaalaarniarlugu. Ilisimatitsinnermi inunnut ataasiakkaanut tunngasut ilisimatitsisannginnissaq taanna aamma pingaaruteqarpoq. Tullissaani eqqarsaatigilaarniarisi. Taava Hans Eriun aamma apeqquteqariarmat akerusuumerlugu taanna ilisimaarigakku. Nanortalimmi asfalterinissaq taanna eqqartorneqarnikuuvoq, ja. Kisianni massakkut nalisimagunanngilat, Nunap assanneqarnera annertuukuluuvoq, illoqarfimmi sumi tamaani assaaffigivoq. Kommunalbestyrelseqatiginikuusarput siunnersuuteqarnikuuvoq. Nanortalimmi ukiorpakuluunniit kloakkit aqqutaa aaqqissorneqarnikuunngillat. Massakkut taakku ingerlatillugit asfalterinissaq kinguartikkallarneqarnikuuvoq. Assaaneq naammassippat aatsaat pilersaarutaanikuuvoq asfalterinissaq. Nuna taama ammarternikuutigitillugu asfalteritta aamma suliassaq annertunerusussaammat. Taanna uanga akissuteqarfigilaarpara. Qujan. Ja. Taava Minik malillugu aamma nappaanikuupput. Tassa Pipaluk ilaa akisareeriarmagit. Isumaqatigalugu. Kisianni teknikkimi ataatsimiititaliaq isumaqarpunga pinngitsoornani angalanissaa kommunip nunaqarfiit illoqarfiit tamaasa tikinnissaa pisariaqarpoq. Tamarmik isumalik takusariaqarpaat, qanoq suliassaqartigisoq. Taamaalillutillu aamma iluamimminnut uppernarsillugu takusareerinikkit suliassat ilungersuutigineqarsinnaapput aatsaat iluamik. Tassa taannaanerusoq aamma Siumup imminut perusukkaluarpaat angalanissaq. Tassa allamut ilunngikkaluarlugu Pipaluk taanna aamma qaasiat tapersiinnarpara. Ja. Tassa pissusissamisoorpoq kisianni aamma angalareernerup kingorna qanoq sulianik tigusisussat eqqarsaatigineqartariaqarput massakkut inuttaqanngilaq. Taamaammat inuttaqaleriarpat aamma taanna peqataalluni suliassanik takullugit peqataanissaa pisariaqarpoq. Taannalu pisinnaavoq aatsaat atorfinitsitsisoqareerpat. Taamaammat tassami, taamaateqassooq kisianni massakkut angalatitsigaluarutta, suliassanillu akorsisussaqarnani aatsaat kingorna nammineq takunnilluni angalasinnaalerpat, aallartisarsinnaallugit taanna ilumoorsaarluta suliaqassagit utaqqisariaqarparput inuttalerneqarnissaa nutaamik. Taanna Narsami nappaasoqarpa aamma? Aputsiaq siulliuvoq taava Ivalu. Ja. Qujanaq, nunaanni eqqartorneqarnerani asfalti Narsarsuarmi aamma aqqusineq ajorluinnarnera, apuukkusullugu, teknikudvalgimi. Taanna Narsarsuarmi aamma aqqusinera suliarineqarnissaa uttut assersorneqarnissaa. Taavalu aamma apeqquteqarusullunga isaani eqqagassalerinera nunaqarfinni kikkut akisussaaffigineraat nunaqarfiit eqqaavianinngaanniit nunaqarfiit sissiugaanut eqqakkat apuunneqarneri kiap akisussaaffigineraat. Taanna paaserusullugu. Kommunip taanna akisussaaffigivaa. Tassa uaniuna paasitinneqarami qassimiuni pilersinnaanermut allagartalimmik peqanngimmat uanga attavigineqaraluarama eqqagassanik eqqaavissuaaninngaanniit ammukaasseriartorsinnaanerluni allanut ajornartumik itigartitariaqarput. Sila ima sulisugut qulakkiilaartariaqarpara qassimiuni pilersinnaanermut allagartaqarnersoq tassani tunngatillugu teknisk udvalgimi taanna puussaaq. Isumaqarpunga tassa immaqa suliassanik ataasiakkaanut pulanngikkaluarluta massakkut, una sammisaq ataatsimiititaliarlu naggasiinialissagipput taavalu apuussassaqarissi, siulittaasumut imaluunniit ilaasortamut ingerlateqqillugit innersuussutigissavara. Margrethe nalunnginnakku anillatsisut oqaaseqartilaarpara. Qujan. Aputsiaq oqaatigisannik ilaliilaarusullunga atorfilittagut qanoq amerlatiginersoq paasinissaa uanga aamma eqqaassutinikuuara, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami maannakkut tamanna suliarineqarpoq. Organisationsplani suliareqqunikuuara, sipaarniarnerup kingorna atorfiit qanoq annertutigisut sumilu aamma atorfeqartitsinerlutik ersarissaarneqartariaqarmata. Taanna suliaq ingerlavoq. Uanga aallariartulerama maanngaanniit qujavunga. Ataatsimiilluarisi. Qujanaq, angalalluarina. Qujanaq. Taava aningaasaqarnermut Matuarput. Ha? Narsaminngaanniit Ivalu aamma nappaalaarpigami. Aap, naggammik, taava Hans Erik aamma naggammik. Taava ullaaq ataatsimeereernerpaa ilinnut Stinamut teknikkimut ataatsimiititaliameeriarmat. Narsamiunut kongebrogerussimasut ippassaq aamma oqarfigineqarpoq. Taava akisussaaffigalugu ukiuni kingullertut aamma sumiiffissaqarpiartarsimanani ukiut kingullerpiaviit rallip taassuma kongebroge saalasera isumagisarsimavaa aserorpullu iluarsaallugu. Uanga isumaqaraluarama kommunimiit taanna akisussaasoq. Maannakkut tassa tankimi tatseqiikkuluarlutik utaqqikuluarlutik pisalersimapput. Inuit ilaat tankimik pujortartut. Ulorianalaartorujussuarmik inissisimalersimapput kongebrogeqannginneq. Taakku tulassi pissaqannginneq. Taanna arlaat misissuklaartariaagamma. Tassa ullaaq aamma qujanaq apuussannut ingerlateqqinnikuuara, akissutisigimalu taanna ingerlateqqissaavara. Hans Erik. Qujanaq. Tassa Naalakkersuisut ammaaseqqammerput eqqakkanik ikuallaasinnaanermut tunngasunut Kommune Kujallermut. Ataatsimiititaliami assut kissaatiginassaaq qisuit taama amerlatigisut ikuallatassat assut, qanoruna, atorluaqqullugu ikuallaanissamut tunngasut taakku nungusarnissaannut tunngasut. Tassami ippassaani, tusagassiuutsigut, sulisut arlaat eqqaavaat tassa anerit apeqqutaallutik illoqarfimmi pujunnginnissaannut taakku apeqqutaallutik isumaqarpunga qisuit taama amerlatigisut qaammatit ataaseq iluinnaani pajaaq angimersinnaanngitsoq neriuppunga arlaatigut kaammattuulluni, suliakkikkumaarisi taakkununnga tunngasut. Yes, qujanaq. Ippassaq tasamani, pulaalaarakkujaasiit Fria aqutsisua. Qujanartumik aserorteritaat iluarsisimavoq, sukkasoorujussuarmillu maannakkut aserorterilluni qisuit aserortigassat. Taakku atorusuppai poortorlugit imaattunut amerlanerpaat. Eqqagassat akanngannik poortoqatigalugit. Taava oqarneratut una sapalikinneq ingerlalluassagunik ikilikuluusassat taakkua qisikkuloorsuasi, ikuallatassat. Taava imaattortukuluup, eqqimmaarittukuluup taakkununnga tunngatillugu aamma paasisakka malillugit upalungaarsimasut, peqataasissaapput ikuallaalernermi sillimallutik. Siaruartuarnissamut sillimaniarlutik maani. Naluara illoqarfiit allat qanoq ingerlanersut. Arlaannik aamma suliniuteqarsimassapput. Qujan. Ja. Taamaasilluta teknikkeqarnermut avatangiiseqarnermullu ataatsimiititaliap ilisimatitsissutai ilassutissartaalu. Naammassilerparput, eller naammassivarput taava, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaminngaanniit uanga, ilisimatitsissutigisassakka amerlanngillat, tassa ataatsimiinnerit marluk ingerlanikuuagut aamma, aalajangiiffigisassavut ilaatigut ataatsimiititalianut utertiffigineqartarput. qanormaa, utertiffigineqarlutik, qanormaa, aalajangiiffigineqarput. Taamaammat suliassagut peqqissaartumik tuaviorluta suliarivagut aamma isumaqarpunga suleqatigiinneq pitsaasoq, anersaaq peqqinnarniperalugu suleqatigiippugut aamma taamatut suleqatigiinnissarput siunissami kissaatiginaqaaq ingerlateqqiinassagipput. Massakkut inissisimanerput pisortaqarniarnikkut eqqarsaatigalugu tassa ilungersunartorsiorpugut susassaqarfinni tamani. Pisortat ilai nammineq aalajangernikuupput unissallutik. Pisortat massakkut pisortaagallartut. Aamma ilaqarput taavalu peqquteqarlutik sulinngitsut aamma ilaqarlutik. Taamaammat pisortaqarniarnikkut inissisimaffeqarpugut aamma ataatsimiititaliap suliassaanut sunneeqataavoq. Taamaammat inisseqqiinissarput taanna erinigisorujussuuara suleriaqqinnissatsinnik suliassanik eqqarsaatigalugit. Ja. Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Karen Marie. Ja, qujan. Uanga ila massakkut mittarfittaalerpugut ukiut ataasiinnanngilarluunniit. Assut Narsarsuaq siunissaa imaluunniit taanna suliaq qanoq ingerlava, sumut killippa? Assut paaserusunnarpoq. Tassa suleqatigiissitaq taanna pilersinneqarnikoq naapinnikuuakka. Aamma tassani paasivara ukiup affapajaaq ataatsimiinneqanngitsoq. Taamalu qanilleruttortoq susoqarnissaa. Qanittumi Greenland Airports, Namminersorlutik Oqartussat, politiit, qatserisartut kommunillu ataatsimoorput. Qaqortoq mittarfittaarnissaanut tunngatillugu sillimaniarnikkut suut piareersagassaannersut tassani eqqartorpagut. Tassani aamma Narsarsuarminngaanniit innuttaasut nuuttussat eqqartorneqarput. Paasisakkalu malillugit susassaqarfiit allat ataatsimeeqatiginerat kingorna assersuutigalugu Nukissiorfiit. Qanormaa. Kiassaateqarfissuaa taanna fjernvarmemik taanna taasartagaq qallunaatut. Ilaatigut massakkut ingerlanera annikingaarmat den kører under tomgang, tassami. Taamaammat arlaatigut allatut iliuuseqarnissaq taanna kiassarnerup tungaatigut pisariaqartoq paasivarput. Ilisimatinneqarnera taanna kingunerivaa suleqatigiissitap aaqqissorneqarnera nalilersoqqippara. Aammalu ilanngussassat allat, qanormaa, nalilersorlugit kikkut peqataassappat suleqatigiissitami uani. Taava ulluliillutalu ataatsimiiffissamik nutaamik. Ippassaq, ullumi qasinngornermi. Ataasinngormat Aqqaluaq Biilmann Egede, boliginfrastruktur, ineqarnermut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq ataatsimeeqatigivara, aamma taannarpiaq pillugu. Aalajangerpugullu, massakkuminngaanniit aamma Naalakkersuisut qanimut suleqatigineqassasut, Aqqaluap susassaqarfiata ataani, qanormaa. Aalajangiisinnaassusilimmik suliakkiissuteqassalluta politikkikkullu, qanormaa. Ila aappaagiigami, 2026-miigami. Taamaammat aamma kommunip ukiamut 26-mi naatsorsuutit akuerinnginnerini aalajangereertussaavugut pisussaaffigut Narsarsuarmi suussappat. Tassami innuttaasut qassit kiserngorussappata, meerartaqarpat, utoqqartaqarpat, førtidspensionertoqarpat, taamatullu atuarfinni meeqqat, atuartut qassinngussappata taanna qulakkeerniarlugu, innuttaasunut ataatsimiititsinissarput siunniupparput aggustimi. Qulakkeerniarlugu suniarnersut. Uani utaqqimaarnikuuarput Kalaallit Airportsiminngaanniit hoteli suniarneraa. Taavalu, qanormaa, susoqarniarnersoq tassami sulisinnaasut taqqamaniiginnassappata paasisariaqaramik aamma sulerisinnaapat. Taava orniginartissaneraat Narsarsuarmiiginnarnissartik taava imaluunniit nuunissartik pilersaarusiussaneraat. Taamaammat sukkanerpaamik taanna suliaq aallartissallugu Aqqaluarlu isumaqatigiippugut, innuttaasut aamma utaqqimmata. Suliaq una sivisuallaartumik uninngasimavoq aamma oqaatigisariaqarpara amigartumik suliarineqarsimavoq. Taamaammat massakkut piffissaq kingulleq tikillugu ulapitsissanngorpugut, aalajangiiffigillugulu qanoq pisoqassanersoq. Poul Erik nappaanikuuvoq. Aluu. Siunnersuutiginiaannarlugu immikkoortoq soorlu massakkut pigatsigit tamalaartorujussuanngorutta. Immikkoortoq 14. Tamalaartussaagatta punkti 15-imi. Taamatut ingerlattut massakkut tamalaartorujussuanngorutta siunnersuutigiinnarpara. Tassa una aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami attuumassuteqarmat Karen Maria taamatut apeqquteqarnera akissuteqarfigivara. Kisianni isumaqataavoq tassami ingerlaqqissinnaanngorpugut aamma ilisimatitsissutigisinnaasakka immikkoortoq 14 ataani oqaatigiumaarpakka ilaatigut una eqqaasamaarnikuuara. Narsarsuarmut tunngatillugu. Tassa uanga tamalaani peqarpunga arlalinngisartamiimmaarpunga tamalaani. Ja. Minik taava kisimi amigaatigilerparput kultureqarnermut pinaveersaartitsinermullu ataatsimiititaliaa sinnerlugu siulittaasoq. Ja, qujanarsuaq. Tassa uani ataatsimiititaliani marloriarluta naapinnikuuvugut, tassani ingerlatsivinni atorfilittat saqqummiunikuupput suleriaaseq kulturip sumiiffimmi pinaveersaartitsinermullu assigiinngitsunik suliaminni pilersaarusiaminni saqqummiillutik. Taakkua tassa sulineq ingerlavoq, aamma eqqartornikuuarput uani timersoqatigiiffiit tapiisarnerat qiviaqqilaartariaqartoq pingaartumik isorliunerusunut nunaqarfinnullu tapiiriaaseq qiviaqqilaarnissaa sanilissat ilagivaat. Taamatullu aamma uani sapaatip akunnerani kulturisiorfik maqaasisat ilaat aamma taanna qaqeqqinnissaa aamma sammilaarnikuuarput. Tassa assigiinngitsunik qaammatikkaartunik suliaqartaqartartussaavoq, taakkua tamatta malinnaavigerusupput, ilanngullugu aamma Qaqortut 250-iliinerat aamma sammisatta ilaginikuuaat, tassani qaammatikkaartumik siaarlugu persuarsiutinneqarnera malinnartinneqartussaavoq. Taakkua annikitsunnguamik taamatut ilisimatitsilaaginnarput. Ja, qujanaq. Arlaannik apeqqutissaqarpa? Immaqa. Maria, taavalu Narsami. Ja, ilisimasatsitut nutaavoq una kulturi massakkut ataatsimiititaliatut ila. Ja. Taava atorfilittamik arlaannik peqalissava immaqaluunniit qanittutut aaqqiisoqarpa? Una nutaariarmat qanittutut aaqqiinissaq inernilernikuuisi. Kommunaldirektørip nutaaq aalajangissavaa qanoq aaqqissuuseqqissinnaanersugut uanga peqatigalunga aammalu immaqa siulittaasoq peqatigalugu qanoq pitsaanerpaamik aaqqiivigisinnaaneripput tassami organisation qanoq isikkoqassanersoq nalilersornerani. Ivalu. Akipajaarpallappa taanna ima. Atorfinitseqarpat taanna. Qanoq ingerlariaqqississaasut pissutigalugu aamma sulisui aamma saalliginnikkaanni nalornisukkuluulluta qanoq suleqqissuugut. Tassani pasittorujussuuvoq taamaammat piaartumik ersarissaaffigineqarnissaa pisariaqartarpoq. Qanoruna suleriaaseq soorlu taannaluni, Hans Jørgen Nuunu qanoruna ingerlatsiniarpalugunarpoq immaqa suleriaaseq qanoq itsuunissaanut pitsaasumik ujaasillugu. Neriuppunga taanna naammassineqarsimaleriarpat atorfilittai aamma ersarissumik tamarmik paasitinneqassasoq. Naluara tassani attuumanersoq kisianni una Namminersornerullutik Oqartussanit aamma isumaginnginnik ilaa, ikioqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarsimagassi 6 millionimik aamma aningaasarpassuarnik kommunalbestyrelsiminngaanniit isumaqatigiissutaasumik. Tassani naluara arlaatigut pitsaaliuinerpalaartukuluugamik taanna aftale. Meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit arsaarinnittarneq annikillisarneqassasoq taakku. Taamaammat neriuppunga aamma uani atorfilittanut saqqummiunneqarnissaanut ersarilluinnartumik atorfilittat suna anguniarneqarnersoq tamarmik paasissagaat assigiimmik. Immaqa pikkorissaanerilluunniit ingerlasariaqarumaassapput sulisut tamanut. Taanna neriuppunga paasinersoq. Kulturuugi una ingerlanneqannginnera aamma aningaasat tassani aporfiupput. Kulturuugassagutta taava ukiut sinnersussaqarnavianngilaq. Taanna kulturuusoqatigiinnerani ingerlanngitsoornikuusoq suliffigigakku ilisimatitsisiuloortoq ila. Nasara assanngortilaartorpaluk. Sorry. Oi. Ja, qujanaq. Apeqquteqarpasinnginnavit, tusaatissatut tiguarput aamma pisortaaniigallartoq, takuara allakkaa suliassatut. Taamaammat qujanaq apuussannut. Taava immikkoortoq matusinnaanngorparput. Massakkullu immikkoortoq 13. Kalaallisut qanoq taasarpaat? Kulla. 15. Aallartissinnaanngorparput. Tassani nunaqarfinni aqutsisut inissitsiterneri pillugit ilisimatitsissutaavoq. Tasiusaq Narsarmii aamma Aappilattoq siulittaasorulerpaa Malik Frederiksen, siulittaasup tulliatullu 10.000. Taava Alluitsupaa Ammassivik, siulittaasorulerpaa Lot Efraimsen, siulittaasullu tulliat Knud Karolussen. Eqalugaarsuit Saarloq Qassimiut siulittaasorulerpaat Poul Erik Petersen, siulittaasup tulliatullu inissinneqarpoq Christine Poulsen. Narsarsuaq Igaliku Qassiarsuk Maurits Carlsen siulittaasunngorpoq, siulittaasup tullia Najannguaq Nikolajsen. Taakku ilisimatitsissutaapput, ataatsimeeqatiginikuuakka Tunulliarfimmiut, taava amigaatigilerpakka uku sinneri naapissamaartukuluuakka. Taanna ilisimatitsissutigipallaannarpara. Arlaat tassunga tunngasumik oqaasissaqarpa? Taamaappasinngilaq. Tusaatissiivarput. Taava borgmesteriminngaanniit borgmesterip ilisimatitsissutai. Una kakkiussaq ataasiinnaavoq, kisianni ilisimatitsissutigisinnaasakka arlaqalaarput, allagaqarnikuunngilanga kisianni, siullertut immaqa una taaneqartoq ila ilaaseq letter of intent, støtte til Kapisillit bæredygtige lakseopdrætsanlæg i Narsaq. Tassa nunami Kapisilinnut tukertitsivimmi pilersitsinissaq Narsami pilersaarusiamik ingerlatsisoqarpoq. Suliffeqarfik taanna massakkut aningaasaliisassanik ujarlerpoq. Aammalu pimoorussisorujussuulluni tassa Lutik, tassani siornatigut borgmesteriusimasoq Stine Egede aamma atsiornikuuaa, taava massakkut uanga tassami allanngortinnagu uanga aamma ilisimatippakka tassa assinganik tapersersorlugit. Suleriaqqinnissaminnut iluaqutigisinnaasaat. Qaammat una juuni ingerlanerani Kaala katapparput. Kaarap attaviit atortikkamik uani allariasara. Ikkuteqqissajunnarsivoq. Ila. Immaqa internet, eller hvad? Internetteqaraluarpoq massakkut. Taamaallaat uaninngaanniit attavimminngaanniit. Iserpagut isertoriarlutit. Tassa Kaala ima ilanngutissajunnarsivoq. Ataatsimeeqatiginikuusakka arlaqarput, kisianni pingaarnertut immaqa uku Pintiaqqap naalakkersuisoqarfia taavalu Aqqaluap naalakkersuisoqarfia ataatsimeeqatigiinnera, taavalu suut eqqartorsimaneripput aamma apuussiffigilaarniarlusi. Tassa naluneqanngitsutut mittarfittaalerpugut. Taanna arlalinnik qanormaa allannguutissanik qanormaa kinguneqartussaavoq, Qaqortumut, Narsarsuarmut, Kujataanut, Angallannermut, tassa pisussaq angisoorujussuuvoq, aamma piareersagassaqartorujussuuvugut, qatserisartut eqqarsaatigalugit kisianni aamma servicekontraktit taakku tassa suliarineqaqqittussaanerit taanna suleqatigiiffigissagipput isumaqatigiissutigivarput taavalu mittarfissaq tungaanut aqqusineq qulaajaaffigileruttorparput sunik qanoq pisussaaffeqarnersugut, sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taavalu malunnarpoq piareersarneqarsimanera immaqa pitsaanerusumik suliarineqarsimasinnaagaluarpoq aamma, kisianni paasissutissanik sumi pisinnaanersugut taanna aamma ilungersunalaartorujussuuvoq. Beredskab tunngatillugu Greenland Airports, Kalaallit Nunaanni Politi, Kommune Qatserisartumi beredskabschefiat, kommunimi teknikerarfimmi sulisoq uagullu, uanga taavalu kommunaldirektørinikoq, ataatsimiinnikuuvugut ullut marluk, mittarfik ammarnissaata tunngatillugu piareersagassat eqqartorlugit, suliassaqaqaagut aamma 2025-mi sungiusarnerit taakku aallartitsissaapput qatserisartuninngaanniit. Piumasaqaataavoq tassa lokalberedskab taanna piareersimassasoq aamma arlaannik susoqarnissaanut Trafikstyrelsip mittarfik ammarnissaa akuerissagunik taava aamma maani Qaqortumi qatserisartut arlaatigut iliuuseqarfiginissaat pisariaqarpoq. Taamaammat tulleriiaarpakka ataatsimeeqateqaqattaarnerit aamma nunanut allaninngaanniit maluginiarneqarnerput malunnartorujussuuvoq. Englandiminngaanniit ambassadør tikinnikuuvoq, ataatsimeeqatiginikuuara. Norgeminngaanniit ambassadør ataatsimeeqatiginikuuara. Aamma inuiattut ullorsioratta peqataavoq. Ja. Ataatsimik oqaatigalugu taanna tamakkiisumik isiginnissinnaalernera qulakkeeriartuaarpara. Aamma iluaqaaq ataatsimeeqatigisartakkakka taakku apuussisarmata unneqqarillutik. Suliassaqaqaanga kisianni nuannarerujussuarpara. Unammilligassaq amerlagaluartut, suli qiimallunga. Suli, ja. Isumalluarpunga aamma massakkut sulisut naapittakkakka sumi tamaani ima, pimoorussilluarput aamma sapinngisaq tamaat sullissilluarniarsaripput. Kommunip iluani kisianni aamma kommunip avataani. Tassa. Taava immikkoortoq 15. Aqqaneq-tallimaat. Tamalaat. Tassani Poul Erik apuussassaqartoq nalunngilara. Siulliuniarit. Tamalaartinnguatsiarassi tamalaarpassuarnik peqarpunga. Siullermik eqqartukkasi eqqaaveqarnermut tunngasut. Ikuallaasilerneq, kisiat ikuallanneqartussat. Nunaqarfinni sulisut tiimit ilanngartiternikuupput 4 tiimit, ikuallaasilissapput 4 tiimit atorlugu. Ajorput navianarneq. Qimaannarneqarsinnaaqqasinngillat. Immaqa tiimit eqqarsaatigisariaqassaaq. Uku tamalaat aalajangiiffigineqarsinnaanngillat, kisianni ilungersunartumik pivugut. Eqqaaveqarnermut tunngasut aappaattut. Siorna kommunalbestyrelse ataatsimiikkami ulloq 20. marts 2024. Punkti 18-imi samminikuugamikkit Eqalugaarsinni toqqaannaq illukua tuniniarneqassasoq. Kia taassinnerpaaq suli saqqummernermut. Ajortorujussuaq kilineqaleraluttuinnarnissaa nalaangassitigivara, aqqa masarluugami paasisinnaavoq asiinnarlugu. Tuniniapalluttariaqarpoq issagami. Taanna qaqittarnikuuara arlaleriarlugu. Kisianni susoqavimmikkunngi. Taava aappaat pingajuattut bygdeboligiat tuniniarneqartartut nunaqarfinni. Taakkua malittarisassaqannginnatta, takusassaqannginnatta sumut atugassaanersut. Una oqaasii atorneqarnikuugami sumulluunniit atorsinnaavoq, uanga taamaassorujussuuvoq siulittaasup. Sumulluunniit atornissaa nuannarinngilara, inatsisinut tunngaveqartariaqassaaq. Inatsisinut tunngaveqarneq bygdeboligiat agguaassisaqattaasigaluarpaa. Uannut kingunerluuteqarsinnaavoq ullut ilaanni. Kukkusimaguma. Annilaangaguma. Bygdeboligianut atunngitsooleraangatsigit qinnuteqartarnikuuvugut nunaqarfimmi aqutsisut ataatsimiinnerminni soorlu assersuutigiinnavillugu aqqusinigissaanera FSD-nninik. Pisiniutigerusullugit kisianni utertitsiffigineqarnikuunnginnatta atunngitsoorparput ukiut sisamat. Atugassarititaasut. Taava nunaqarfimmi aqutsisut allamut, nunaqarfimmi aqutsisut qinigaaffik kingulleq qaangiuttoq. Nunaqarfimmi aqutsisoqatigut kujasinnerusumiittut uanga ilisarisimanngitsoorpara. Naapinnikuunnginnatta. Massakkut qinigaaffik nutaaq qanormi pineqassasoq ilisarisimalissuuvoq immaqa. Siunnersuutigissamaarpara kisianni attavigissallugu tamaasa. Gruppilertariaqarpugut, attaveqatigiittariaqarpugut, ataatsimoortariaqarpugut. Taamatut eqqarsaatersuutigivara. Kommunit allani nunaqarfimmi aqutsisut katersuutsinneqareerput, Kommuneqarfik Sermersuup marloriarlugit katersuutippaat ataatsimoortillugit nunaqarfittut. Qinikkat nunaqarfimmi aqutsisuni. Ilisimatitsissutaannartut, tamalaat eqqaalaaginnarpakka. Taava ilungersunartoruna una aamma ataaseq ilissinnut apuukkusuppara, illut sulliveqaratta erlinnartorujussuarput. Kisianni aserfallakkiartuinnavissumik. Taava aalajangerneqarnikuusimagami suminngaanniinerpoq. Døgni ulloq unnuarlu ammasassasoq. Uagut paarikatavipparput ukiorsuaq issersuaq qulliit ikimasut mati ammaannartoq matiartittarlugu. Tassa imaakkami ulloq unnuarlu ammatinneqartarnera taanna suminngaanneersimagaluarnerpoq. Qatsitaasarakku parnaarneqartalernissaq illoqarfinni taamaattoqarsinnaarpasinngilaq. Paarilluassagutsigit killilimmik ammatittariaqarpoq, sorivippara. Parfi ersersiviilli. Perlussuaq, ukiorsuaq, igalaat ammasut, mati ammasut, qulliit ikimasut, Takullugillu matiartorlugillu. Taakku ilisimi matitsissutigilaaginnarniarlugit tamalaatigut. Taakkuupput. Ja. Qujanaq apuussannut. Immaqa naatsumik oqaatigisinnaavara una, nunaqarfimmi aqutsisut suleriaasiat nutaaq paragraf 10 immikkoortoq aappaat ataani allaqqavoq nunaqarfinni aqutsisut nunaqarfinnut aningaasaliissutinik atuisussaatitaapput suliassaqarfinni ataatsimi arlaannilluunniit tamakkiisuni ukunani, taava immikkoortut tallimaapput. Tassa ersarilaarpoq sunut atorneqarsinnaanersut. Taakkulu sinaakkutit iluaniippata naamallutik taava ilissi pisussaaffigigissi aningaasat taakku qanoq agguarneqassanersut suliarissallugu. Qujanaq apuussannut uku nunaqarfinni aqutsisunut tunngatillugu taavalu eqalugaarsunut tunngatillugu, utoqqaat aaqqanama, ja, utoqqaat illuat. Uanga aatsaat taanna tusarpara taavalu illup sullivik ammasarnera taanna nalilersoqqissavarput, peqatigalisi. Taamaammat qujanaq apuussannut. Allanik tamalaat peqarteqarpa? Taamaappasinngilaq. Taava imaqarniliaq immikkoortoq arfersarnit. Ilikkagaqarluta angerlarlugu. Imaqarniliaq akuerineqarnera. Tassani. Ha? Imaattoq. Reference pisortaanerlu suliarilaarpatigut frigiverumaarparput. Taava nalunaarumaarpugut piareerpat. Taava manersuarumaarpagut arriippallaartut akuersinissaq. Taanna akuerineqarsinnaavoq. Soorunami piffissaqarluassapput atuarnissaanut imaqarniliaq taamaammat. Piffissaliigiumaarpugut qaqugu kingusinnerpaamik akuerineqassanersoq. Nappaavit, Arne? Naamik. Yes, ulloq qujanaq. Ataatsimiinnaavoq.